Erê, maye xewnê Kurd ziman, naşikê û danayê topê zeman, naşikê û danayê topê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan, jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan, jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywit revîn, dîn îman û xalîman her niştiman, dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan, jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, va bi xwîn neşî bikin tacê cîhan, va bi xwîn neşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan, jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda, can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja siba we bi xêr, roja we bi xêr, her hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Îro mizgîniyek xweş heye ku bîroya me li Qamişlo, bîroya Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan an jî me navê wê kiribû li Sûriya. Îro wê li dar keve, em ê kêfxweş bin ku em û we bi hevalê xwe yê Qamişlo dema ku ew bîro vedibe û mêvanan pêşwaziya mêvanan dikin. Wê gelek hevpeyvîn bi wa mêvana re bê got bê kirin û pîrozbahiya wa jî bibihîze û her wekî dî jî em li vir taqimê Peyv TV û her wekî hevalê me di Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em çar kes di kontrolê de nin û ez bawer im wê bêhtir jî bên. Xwişka me Evîn ez ê silavekê lê bikim destpêkê. Evîn siba te bi xêr. Siba bi xêr. Cem me saet sê û ribik hîn nebûnî Saet sê û ribik êvarî li Amerîka. Ê yanî sê û ribik ê sibehê bes nebûyê roj yanî. Belê belê. Siba te bi xêr. Îro em ê em kêfxweş in bi rastî. Ji ber wê mekteba me li Qamişlo vebe û hevalê xwe jî em ê bibînin û mêvanên wa jî û em ê hevpeyvînekê bar bikin ez û te her wekî dî jî xwişka me Yusra em ê wê jî dom bikin. Yusra siba te bi xêr. Dengê te wego girtiye. Dengê te girtiye. Siba we bi xêr û pîrozbahiyekî gelekî germ bi vê ahenga xweş û şahî ji bo hevalên me li Qamişlo. Em pîroz dikin vekirina nivîsgeha Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd bo wê bibe mala hemû nivîskar û rewşenbîran. Gelekî bi xêr û dîse gelekî pîroz bi ev ahenga xweş û ev kêfxweşiya gogê îro wê Qamişlo vebe. Belê. Ka pîrozbahiya xwe tu jî evîn bîn ziman. Belê, taban ekîd ciyê gelekî kêfxweşî dide min ji ber wê jî heya ana ez şiyar mame. Ez wek ez şiyar namînim bes hingî ez kêfxweş im îro bi rastî û ez wilo ez dixwazim ku bi ware bim bi rastî tevlî ku em dûrî welat in lê em dixwazin em her car dibêjin em bi we re ne û em yek in. Û pîroz gelekî pîroz dikim li we û li Yekîtî û li Peyv TV ev mekteba ku îro tê vekirin. Belê gelekî spas ji bo herduka em ê hersî hewldanê bidin çi mêvanê ku derbasî cem stodyo bibe em karibin mesaca wî bibihîzin bo pîrozbahiya vê bîrowa me li Qamişlo her wekî li cihê çi mesajên dîtir jî hebin em ê guhdar bikin. Ez hêvîdar im Doktor Mehmûd Ebbas jî were peyama xwe bide. Derbarî vê ew Mamoste Îbrahîm Yûsif hemî taqimê me hemî mekteba me yê tenfîzî komîta me ya birêvebir ya giştî û her wekî hevalên me hevalê me yê endamên yekîtiya me jî ew hemî karin derbas bin. Ez bawer im rabû ji war daniye rabite stodyo an jî derbaskirina programê min ji war daniye li ser WhatsAppê eger karibin derbas bin tiştekî pîroz e. Peyama xwe bidin û em ê li bendî hevalê xwe li Qamişlo bin û di nav de jî em ê hin stran me amade kirinin em ê ji war deynin ji bo temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja siba we bixêr hemî mesajê we em ê bixwînin hûn çi dinivîsînin komentarê we pirsê we jî hebin em karin li gor zanîna xwe em ê bersivê bidin. Wê tiştekî hêja bû baş be. Silav Seyda Mardîn, silav bo we teva, pîrozbahî ji bo we teva. Bi rastî ev mekteb wê bibe dengê rewşenbîran an jî nivîskar û rojnamevanên Kurdên Rojava li hundirê welat. Em ê hewldanê bidin ku em tiştekî baş pêşkêş bikin di pêşerojê de. Çalakiyên çandeyî, kulturî, zimanî bêguman wê çalakiyên herî xweş wê li dar kevin. Em ne dûrî tevgera xwe ya siyasî ne jî ne dûrî tevgera xwe ya çandeyî nin wê têkilî li gel hemî hêzên ku li Qamişlo henin an jî li Kurdistana Rojava li hemî bajarên Kurda wê çalakî war bê kirin, wê hevpeyvîn bên kirin û ev peyv TV wê têkeve xizmeta bîrowa me li Qamişlo ku rojekê ji roja em karibin mesaja dengê gelê xwe li hundirê welat bînin, bigihînin hemî xelkê xwe li cîhanê û her wekî bigihînin van dewletên mezin ku îro ro tehekumekê dikin di siyaseta Rojhilata Navîn. û bi taybet di pêşeroja miletê Kurd. Dîsa dibêjim siba we bi xêr, hûn tev di xêr û xweşiyê de bin, em ê demek xweş bi hev dûr derbas kin. Ez ana derfetê bidim xwişka Evîn ku ka çi ji me re pêşkêş kiriye, çi ji me re amade kiriye, ka ji me re hinek strana beyne heta hevalê me li Qamişlo hazir bin û derbasî programê bibin. Di nav hemî keça da Dilê min dibe jina te da Di nav hemî qîza da Dilê min dibe jina te da Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweşî lewende Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweşî lewende Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweşî lewende Di nav hemî keça da Dilê min dibe jina te da Di nav hemî keça da Dilê min dibe jina te da Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweşî lewende Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweşî lewende Çi şîrîn e bejna te Zêra û xweşî lewende. Carkê bala xwe min de her du çavên reş kilde Carkê bala xwe min de her du çavên reş kilde Hêsirê çavê te me kaniya evînê te de Hêsirê çavê te me kaniya evînê te de Xewnek min dî di xewda palya min ji te razende Xewnek min dî di xewda palya min ji te razende Di nav hemî qîza da dilê min dibe jina te da Di nav hemî qîza da dilê min dibe jina te da Çi şîrîn e bejna te zêra me û xweşî newinde Çi şîrîn e bejna te zêra me û xweşî newinde Çi şîrîn e bejna te zêra me û xweşî newinde. Pêla te kewlê min de heya sibê ji hêvar de Pêla te kewlê min de heya sibê ji hêvar de Pirsirê çavê te me kaniya evînê te de Destê xwe destê min de hêviya min te bilind e Bêhna te ji bêhna gula hilde jê miskê hilde Bêhna te ji bêhna gula hilde jê miskê hilde Di nav hemî keça da dilê min dibe jina te da Di nav hemî qîza da dilê min dibe jina te da Çi şîrîn e bejna te zêra me û xweşî newinde Çi şîrîn e bejna te zêra me û xweşî newinde Çi şîrîn e bejna te zêra me û xweşî newinde. Jan dergî zanim. Spas gelekî spas gelekî Evîn Xan li ser vê strana xweş li vê sibê. Wek got tu bînî ji vî alî şewq Evîn îro ro xuyayê Xwedê hîzmet kir li vir li Oslo ji rewk derketiye. Di gel ku li erdê tu binêre hemî berf e. Dîsa jî rojek şahiyê xweş e. Merheba Îsra Xan ez hêvîdar im xwişka Fedwa jî der soretê xwe veke kamîra xwe sebah te bixêr Fedwa. Te jî bixêr em hêvîdar in tu jî peyama xwe bide di vê roja pîroz de ku em bîrowa xwe li Qamişlo em ê darxin em ê vekin em li bendî hevalê xwe ne ku ew jî beşdarî me bin. Ka fermo ke peyama xwe dikare bide wek endama Yekîtiya me ya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan. Fermo. Sibha bixêr, sibha gelê Kurdistanê bixêr. Bi rastî ev rojeke gelekî pîroz e. Ji ji me re weke karmendê Pey TV û ji Yekîtiya Nivîskara re ku îro mekteba we li li Qamişlo bê. Vekirin ev gelkî tiştekî gelkî cihê dilxweşiyê ji me re. Em gelkî vî tiştekî xwe kêfxweş in ku îro di welat de mekteb me vê vekirin bi rastî yanî em gelkî kêfxweş in û ez gelkî pîrozbahiyê li te ve dikim. Her bijî Fedwa Xan bêguman yanî hesteyekî bilind dibe û tiştekî pîroz e ku yek tiştan ser dixe. Ez xêratinê bi hemî hevalê xwe li vir dikin ev ê ku ji me re komentar nivîsan hevalê me yê hêja Boniya Xan, Narîn Omer, Ehmed Meran, hemî hevalên Alan, Elwan Şivan, hemî kesên dîtir yê ku pîrozbahiya me dikin silav û rêz bo we. Hêvîdar ji hemî endamê me ku karibin derbasî stodyo bibin ew jî peyama xwe bînin ziman. Spas Narîn Omer ji bo te jî em hêvîdar in ku tu jî ana beşdar bibe bi pênc deqakî ku tu jî peyama xwe bînî ziman. Temaşevan hêja namey an jî birûska pîroz ya pêşî berî her kesî ku giyayê me ji alî nivîskar û parêz Avokata Kurd Zehra Ehmed ez ê ji we bixwînim bi zimanê erebî nivîsandiye. Mubarek lil Îttîhad el Am lil Kuttab û Sahafîn el Kurd îftîtah mektebihim fî Qamişlo kema nubarik lekum cuhudekum û eqlamikum el hurra fî xidmet el qediyye wel seqafe wel edeb. افتتاح مكتبكم في قامشلو خطوة باتجاه زيادة التواصل الثقافي بما يخدم قضيتنا والثقافة والأدب الكرديين. افتتاحية مباركة مع التألق والنجاح. الكاتبة والحقوقية زهرة أحمد. Silav û rêz ji vir, ji Oslo, ji Almanya, ji Kurdistanê, ji Amerîka heta Girkêlegê ez bawer im Girkêlegê ne wilo Fetwa Zehra Silav û rêz Zehra hevaleke gelekî hêja ye, nivîskareke gelekî hêja ye bi rastî. Gelek spas jê re jî. Silavê me ji te re mamoste Zehra û Çawa Evîn Xan? Te dixwest çikî bêjî? Na, dengê te dengê te ne gelekî zelal e kek Baxî. Dengê te piçikî ne zelal e. Nizanim ji cem min e, cem we ye. Bes deng ne gelekî zelal e, xujxuj jê deng. Li cem te belkî înternet weko cem te weko înternet li cem te qut bibû, wilo hinkî zelal bibû. Belê. Persana gerek gerek baş bû. Dengê min çawa yana baş e? Ji cem xujxuj tê deng ne gelekî zelal e. Belkî ji înterneta min be. Ji cem wan deng baş tê Yisra. Cem te ye, cem te ye. Baş e. Dixwest bes tenê tişkî ji Fedwa re bêjim. Bi rastî hêsrê te gelekî gelekî li ber dilê me ezîz in qurban Fedwa. Ez dixwazim bêjim xwezî bi rastî xwezî em heme ew dilê Fedwa ku li cem me bin. Ew dilê wê na ê dilxwazî, dilxwaziya ji miletê xwe re, dilxwaziya wilo ev ev kêfa ku ku wilo hişt ku hêsrê wê dakevin vê sibehê ji ber ku ev mekteba hanî de hatiye vekirin. Bi rastî ev dil hebana li cem me hemiçka em ê gelekî pêş kevin. Ez gelekî spasiya te dikim ser va hestê xweşik Fedwa. Belê spas bo we herduka. Ez em ê mesaja Ehmed Mer'an hevalê me yê hêja ez ê bixwînim. Wî jî tiştekî pîroz daniye. Sebah el xêr Qamişloka Evînê. تحية للأقلام الواعدة والعطاء المتجدد. صباح الخير القائمين على العمل والمتابعين بكل البلدات والمدن على امتداد الوطن والعالم، وتكون الصوت الصادق الواعد على بيف تي في الأعزاء. ونأمل أن تفتتح مكاتب لتحقيق التقارب الفكري والثقافي وقبول الآخر وتصحيح المسار ونبذ كل المعوقات، بالتوفيق الدائم والتفوق على جميع الأصعدة مع الولد الفرح وأهازيج الحرية. سپاس گەلکی ئەحمەد، سپاس ئەندامێ یەکێتییا گشتیان نووسکار ڕۆژنامەوانên کورد بۆ vê peyama te. فدوى العزيزة دموعك دليل على حسك الوطني العالي. سلاv û rêz. Bêguman Fedwa ew fermiskên te ew stirên te cihê gelekî pîrozbahiyê ye û hezkirinê ye ji bo yekîtiyê. Her wekî ji bo kurdayetiyê bêguman ew. Baş e. Kerem bike, kerem bike. Ez hevalê me Ebdilxan di kontrolê de bi me re be, ez hêvî dikim ku li ser komentara be, gibînê ber şaşê alîkar be bi me re. Te ez bêjim belkî amade yê nizanim bi me re yê û nizane hazir e ne na ji bo em karibin em bigihên. Belê Fedwa bi rastî gelekî biha bû hêsrê te yanî kêfa te gelekî xweş bû. Hêsrê me jî bi hêsrê te re hatin. Em jî mutadamin bûn bi te re. Belê em jî wek bavê manî got em spasiya her kesê ku îro bi me re berdewam in di vê şahiya ku îro li Qamişlo li dar keve ew vekirina mala Kurdî mala çand û û civandinê ku em em ji hemû aliya bibînin ku bên bicivin di wê nivîsgehê de. Em jî gelekî spasiya van kesê ku îro li me temaşe dikin û îro vê van pîrozbahiya ji me dişînin bi rastî cê kêfxweşiyê yê û wê serkeftina me bi van pîrozbahiyê wa be û bi bi amadebûna wa be û bi beşdariya wa be bi me re ku îro wê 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 hemû hêzên siyasî û civakên sivîl û rewşenbîr ku wê îro amade bin di wê vekirina nivîsgeha me li Qamişlo. Û tiştê gelekî xweş ke ez bêjim tiştê gelekî xweş ku gimê dît mamoste Brahîm Yûsif danî siba we bixêr Qamişlo, siba we bixêr Amûdê, Amûdê siba we bixêr Kobanê, Efrînê, Dirbêsiyê, Tirbespiyê, Girkê Legê bi rastî belkî ez nizanim min nav giş nenivîsan Dêrik, Çilaxe, Heseke, Rimêlan danî kul şiq kul qeriya we şibir min wetanî belê her bihustek û her gavek ji welatê me danî siba we bixêr. Ev sibeheke gelekî xweş bû û sibeheke wê cê dilxweşiyê bû ji welatê me tevî re. Belê Yusra Xan tiştekî dî jî em karin bêjin em ê silavekê li hevalê xwe kin yê li Qamişlê. Ez bawer im ana gerek mamoste Naîf Çolo derbas be. Silav û rêz bo hemî hevalê me li mekteba Qamişlo, Siyamend Şêxî, Behrên Osê, Naîf Çolo, Celal Mir'î, Fatma Mihemed Yûsif li gel guhana bawer min Kurdistanê ye. Ferhad Dirê'î mamostayê hêja, Mahîn Şêxanî mamostayê hêja. Hemî mamostayên hêja bi rastî tiştekî gelkî xemgîn bû îro keçikên delal ku Mahîn ji mir nivîsand ku îro dixwest ji bajarê Dirbêsiyê were Qamişlo bo vê pîrozbahiyê li li dergehê veke mixabin tirimpêl bas tune bûn ku ji Dirbêsiyê herin Qamişlo. Cihê xemgîniyê bû bêguman. Ez hêvîdar im ku Mahîn dengê me ana dike karibe biriya wê lînka ku me jêr şandî derbas be û mesaja xwe ji Dirbêsiyê bîne bîne ziman. Dirbêsiyê jî bajarê apê min bû. Bo hûn ji bîr re nekin keçikno heval temaşevan hêja apkî min ê hêja bi rastî Mele Hesen Zeynelabidîn ez ê bes tiştekî bêjim bi vê munaseba herî pîroz. Apê Mele Hesen zilamekî welatperwer bû heta hestiyê xwe got bêjin. Carekê Mutemer Îslamî çê dibe li Bangladeş bû an jî li Pakistan bû. Dibe ew nameyekê dinivîsîne dibe em miletê Kurd in li çar perçeyê Kurdistanê nin, miletekî mezlûm in, misilman in, gelek ji me oldar in, em hijê misilmantiya xwe dikin, em hêvîdar in ku ev kongerê misilmana karibe bibe alîkar, em ji bin zulma heva însanê misilman yê ereb û yê tirk û yê firs derkevin. Ew nama wî ji bajarê Dirbêsiyê dixin posteyê de û dişîne. Di Şamê ew muxaberat digirin wê namê. Vedikin dibîne hey ji ber danî îlel mutemer el îslamî fî ez bawer Pakistan bû. Çi nivîsandî ev yanê ke dijî me dinivîsîne radibin tên Dirbêsê elmê muxaberatê xwe dikin apê min digirin tehqîqa pêr dikin dibînin yanî însanekî muqtedir li wir li Dirbêsiyê însanekî xwedayî yê nikarin wî têxin hepsê hinkî wî aciz dikin û jê bêjin ev cara ewilî û dawî divê tu vê gotinê tu binivîsîne çênabe kulliyet li vê mecarê bişta bile. Ew yek gelekî aciz kiribû. Muhim ev helwest jêr hatibû jêr hatibû bibêjin tecîlkirin. Ez bawer im gerek mamoste Doktor Eladîn Cengo li ser jiyana wî nivîsand di kitêba xwe de Ulema Qamişlo Ulema Muslimîn fil Cezîrê. Ev bûyer ez bawer im gerek tê nivîsandin di pirtûka xwe de. Bes min dixwest ez behsa Dirbêsiyê bikim bê çend Dirbêsiyê xuyayî yanî ji hemî xelkê me yê Kurdê Rojava hemî hunermend in, hunermendên wêşekan man an jî resma çê dikin wekî dî jî helbestvan yanî ev mumeyêza vî bajarê Dirbêsiyê ye û hevalê me Mahîn û Xemgîn Remo gelek însanê hêja Fethullah Huseynî pismamê me em gelekî yanî nivîsandinên wan hemî hene. Taban rêz û silav ji bo hemî bajarên Kurdistanê zaten Amûdê em ser naştexin Amûdê zora hemî kesa biriye. Nizan Dêrikê bêguman Dêrikê jî Pengê Doktor Mehmûdo gotê ced Evîn. Tiştek nivîsandî xetayek di nivîsandina wî heye dî bêje dibêje tişteyên ne baş ku mirov ku mutaliqa xwe danî komenta xwe danî nema kare vegerîne danî Mehmûd va li vê derê jî bes ew jî komentara em ê komentara vê أعزائي تحياتي من أمريكا. مدينة. مدينة هيوستن تمام. لكم ولأهلنا في قامشلو المدينة التي انطلقت منها رابطتنا. دكتور تقمي خورخوك ودرك سر بي تي في مساجة خبين زمان. تشتكي قالك باش وتكاربا قلتني خوجي بزمان خوي شيريني دلالة بالنسبة. ألف مبروك بالتوفيق والنجاح ولكن لدي سؤال لكم. ألا تستحق الإدارة الذاتية الشكر على مثل هذه الإنجازات العظيمة؟ ببخت سمو. ببخت سمو سلاڤ و رێز ji bo te bêguman îdara zatî çi karekî baş bike cihê rêzê û cihê serkeftinê bo me hemî Kurda bêguman yanî wexta alîkar bi rewşenbîra re bi siyasetmedara re bi çalakvana re ew cihê rêzeyê cem me tu muşkila me bi îdara zatî tune بالعکس cihê rêzeyê çi rêz çi kesê Kurd karekî baş ji bo netewa xwe bike ji bo mesela kêşa xwe ya Kurdî bike ew cihê rêzeyê cem me tu ebeden ew helwesta me derbarê keskî tune ye. Zekeriya Hesrî ew jî nivîskarkî me yê hêjayê em ê peyama wî bixwînin. Telegrafek pîrozbahiyê ez Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li û gelê me yî li Qamişlo pîroz dikin vekirina vê nivîsgeha de pêveke nû ya çandeyê pêvekeke nû ya çandeyî be û ew nimûneyek baş û geşdana ramana civaka sivîl e û dê xizmetên mezin pêşkêşî hemî rewşenbîr Zekeriya Husarî silav û rêz ji vir heta cem te ez bawerim Kek Zekeriya li Kurdistanê dimîne ez ne şaş bim. Hewlêr. Li Hewlêr e. Belê silav û rêz bo wî mirovekî hêja ye. Em hêvîdar in rojekê ji roja bibin mêvanê Peyv TV ji ber gelek ramanên wî xweş henin. Yek ji we Fedwa Evîn Yusra Eger hûn bixwazin peyam na bixwînin wê tişkî baş bû hûn derfetê bidin ez ê herim qehweke ji xwe bînim. De baş ez derfetê didim. Em karin strankê deynin. Stranek heger Îsra tiştek tune be tu kerem bikî Îsra pêş. Belê xweş be. Stranekê xweş bi dûra me silava va hemî kesên berî hûn deynin silav va Siyamend Şêxî li vir ez bawer im gerek nivîsandibe. Hevalê me yê li hundirê Qamişlo ez hêvîdar im Siyamend ku derfeta te hebe tu derbasî stodyo bibe tu peyama xwe bînî ziman wê gelekî baş be. Her wekî hevalê me Xalid Pehlewî silav û rêz mamoste Xalid eger tu jî karibe derbasî min rabit danî rabitê derbaskirina programê li ser WhatsAppê min ji we danî eger hûn derbas bin tiştekî gelekî baş be. Dîsa Ehmed Mer'an dibêje تمتزج دموع الفرح مع من عيون البراءة بقلوب صادقة هي أصدق تعبير لما يجول بالخواطر والعواطف والأمنيات تحية حب مكللة بالنجاح والتوفيق. Spas belkî Ehmed weko me got evîn tismir stranekî deyne Kejal Derwîş elif mebrûk ala iftitah mektebê Kurdî Qamişlo. Qehwa ji me jî bîne kek Ebdulbaqî têra xwe. Bêguman amanî bêjim bê kêşmerî kar bişîn. Elektronî. صباح الخير خانة من شعشرين زباني من صباح الخير خانة من شعشرين زباني من توي روحو رواني من ببت قربان تجاني من تعالى الله جي ذاتتو جوي شيرين صفاتي تو نواك خندو نباتي تو يقين روحو حياتي تو حياة راحة جانم صباح الخير يا خانم وربنا يا جواب. Rojên me qewse min Di benda zulf û çûkan im Sabah el xeyr ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayî Ax ax. Belê temaşevan hêja spas gelekî Evîn Xan li ser vê strana xweş. Ev Evdal bi rastî hevalê me li kontrol Evdal ev qas stran ji me re daxistine saeta wî dî xweş bi rastî erê. Ew jî ew jî eger wilo hazir bi û teqmê xwe xwe kir û gerefêta xwe ew jî karibû ji me re mesajekê peyamek. Erê hêvîdar li kar li kar e li Kurdistanê li kar e. Em ê peyama bavê Mehmûd bixwînin ev ew ne aciz bin. Kerem bik. Peyama bavê Mehmûd ez kêfxweş im bi yekîtiya rewşenbîrê Kurd pîrozbahiya xwe ez dikim. Rojê pêş em hêvî ne hemû rewşenbîr nivîskar bibin yek. Dest bibin yek dest hûn di xêr xweşiyê bijîn. Silav hurmet. Silav bavê Mehmûd xwezka navê te jî me nas bikirina bavê Mehmûd li Tirkiyê gelkî kêfa me tê. Ev teqlîda mesela bavê filan kes me hinkî ji ereba wergirtiye. Kurd dibêjin layê filan kes. Mesela di vê çîrokê bêjim evîn Fedwa Yusra dema ku me gurzek gul derdixist Me dixwest ez gelek nava binivîsînim. Navê Baqî dinivîsam bes min navê xwe kiribû Lawkê Omerî. Yani lawkek ji Omerî wek Ibn Xellekan mesela dibêje. Ja Kurd wilo dibêjin bê layê filan kes nabê bavê filan kes. Xwişka me Fatma ez bawerim ew jî pîrozbahî ji Kurdistanê ji me nivîsandibû. Me guh nedayê Fatma, Fatma Delal. Gelek, gelek şandî. بله مبارك عليكم وعلينا مبارك لجهودكم الجبارة في خدمة الكرد والثقافة الكردية سلاv û rêz bo te Fatma Fatma hege derfeta te hebe rabit midaniye di Wefa TV de tu karî derbas bi tu jî peyama xwe zindî bînî ziman. Kek Evdal Kek Evdal got hazir be Kek Evdal ez barim Evdal tu Evdal ne barim hazir e dibêje divê ez di mehel de me ciyê kar de ye feqîro nikare bike bi rastî. Bela bes mesaja xwe bîn û em ê wî daxin paş backstage. Evdal te peyama xwe bînî ziman an Mike cem te girtiye. Belê. Kerem bike. Deng deng girtî deng li cem te girtî ye mayka xwe veke. Mayka xwe veke. Tamam. Fermo. Dema we tev de bi xêr û xweşî bê silav û rêz ji we tevare. Bi rastî bi bi qasî keyfa me hat bi vekirina bîroa me li Qamişlo bi ew qasî mamosta Fedwa bi rondikê xwe ez dilşikestî kirim. Nizanim Erê bi rastî yanî rondikê wê em şandin xwezî em îro tev li Qamişlo ban û me teva hevdore ofîsa xwe vekira lê mixabin em çi bikin yanî rewşekî zêde bi rastî me teva û pîroz bê pîroz bê carî pîroz bê û ez bi hêvî me ez gelkî bi hêvî me ku em di demeka nêzîk de li Qamişlo em tev li hev bicivin û hûn her serkeftî bin. Spas gelekî Ebdilxan Can her bijî em ê dev ji te berde ji ber karê te heye di dikanê de em ê te texin backstage. Vayê mêvankî me yê ezîz hatiye Doktor Mehmûd Ebbas em ê bikin mêvanê xwe. Doktor tu bi xêr hatî. Dengê te girtî doktor. Deng girtî. Belê. Ez ê ez ê derfetê bidim te tê peyama xwe ji bo vekirina bîroya me li Qamişlo bîne ziman kerem bike. Dema we xweş bê, silav û rêz ji Amerîka, ji Houston heta Qamişloka Evînê ji hevalê me hêja re wa pîroz dikin, miletê xwe Kurd pîroz dikin, rewşenbîrê xwe Kurd pîroz dikin. Em hêvîdar in ku gaveke gelekî pêşketî bê, em hêvîdar in ku bi dilê timam rewşenbîrê me bê. Em di wê behweriyê de ne ku ev vegera me li welat gaveka wê pêşketî bê, pêşgirtiya wê bê girtin ji timam rewşenbîrê me li welat. Em ji Qamişlo derketin, va em vegerine Qamişlo û her tim ew ji bimîne kaniya me ya ku em jê her tim wê bê jê bîr û baweriyê xwe, mîjokê xwe, daxwaziyê xwe jê derbixînin. Dîsaneke ez dubare dikim silav û rêzê me ji timama re ne. Ez hêvî dikim ku ev mekteba me ya Qamişlo destpêka mektebê dî bê yan dê bîroyê me dî bê saziyê me bên çi di hemû welat de li Qamişlo bê, li Dêrikê bê, li Kirkêlegê bê, li Amûdê bê û heta bigihê Efrîna Rengî û em hêvî dikin ku nêzîk rizgar bibe, azad bibe ku em bîroa xwe dî li wê dê vekin. Ez di wê baweriyê de ma dîsanekê ku hevalê me li Qamişlo wê karibin gavine pîroz bavêjin ji têkiliyê xwe re bi rewşenbîrê me li wê dê re, bi saziyê dî re, saziyê rewşenbîra li wê dê semînarê ku çê bikin ku em bibin weke civatekê ji bonî civaka xwe civaka xwe Kurdî şara Kurdî bêhtir bîr û baweriyê wê na serrast bê serrastkirin û bi taybet ji kê namek wê bê avêtin ji bonî em ê bêjin tevgera me siyasî ya hizbî ku nakokî di nava de kêm bikin. Em hêvî dikin ku ev nama heme birêz yanî xweşî lê meyzênin ku ne nakokî ne di himberîya hinek saziyê dî de em hatina wê bîroa xwe pîroz dikin û ev bîro ya heme rewşenbîrê Kurd e, ne bes ya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd e, deriyê me ji heme kes rewşenbîra re, ji heme jornalîsta re, ji heme kesê siyasetmedar re vekiriye. Em dîsa nikê dubare dikin bi navê bi navê xwe ji Amerîka bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd ez weke cegirê nivîskar Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd im. Ez pîrozayiyê li dostê xwe, li hevalê xwe li Qamişlo dikim. Dîsanekê pîroz e, rojeke pîroz e û ez spasiya va kesê ku îro li ser ekranê xweşka Fedwa, xweşka Îsra, Evîn û kek Baqî û kesê li pişt ekranê ye ku îro ser kontrol niye. Silav û rêz ji we teva re, mêyên di xêr û xweşiyê de. Spas gelekî doktor. Doktor pirsek me heye berî te here hêviyê te di hevalê me de di Qamişlo karibin çi bikin plan hene wilo balkêş di bala we de hûn pêşkêşî wa bikin û karibin bibin alîkar go dixwazim tu bi kurtî bêjî ji ber kek Naîf Çolo dibêje Em ê derbas bin hevalê me Naîf li hundirê Qamişlo. Kurtî ez bahor taban bi taybet wextê ku me bîro vekir kak bi taybet dikin û ji ber hêviyê me gelekî hevalê me li wê dihana em gelekî pişta me ji wan rast e gelekî kesê têgihiştîne rewşenbîr ne ser bilind in û ez havê dikim ez bahor dikim wê karibin têkilînê xweşik bi rewşenbîrê me Kurdî dîre bikin ji saziyê dîre bê û heta bi civaka me siyasî ya ramyarî jî bê kirin. Ez gelek hêviyên bî hene wê gavine gelekî pîroz bên avêtin û di pêşe rojê de em ê va qizinciya bibînin di nêzîk de. Silav û rêziyên ji we. Gelekî spas doktor. Gelekî spas bo beşdarbûna te. Dixwazî heger dema te hebe tu jî me re be, tu karibe hinek mesajên hevala tu bixwîn heger tu hez bike dema te hebe. An jî va avîn ji dêve te. Elvêdim ez mama bi rastî ez û evîn mana bes niha saet sisê saet çarê sibî ye em ne razane bi taybet ji bo vê şahiya hêja. Em ji bo hevalê xwe û dostê xwe yê Qamişlo em mana heta çar dema me tevî ne weke heva lê ev bi rastî ev ev dema me weke şahîkê ji me re ye. Belê, va yek bi navê Kurdo Qamişlo derbasî stodyo bûye, ez hêvîdar im tu kamîra xwe veke, bo em te bibînin, paşre em ê te deynin ser şaşê. Kurdo Qamişlo kamîra xwe vek, tu di hundirê stodyo de yî ku tu dengê min dike, tu bi navê Kurdo Qamişlo derbas bûye. Hevalê me Naîf dibêje min besek mubaşer ji wer çêkirî, ez nizam xuyayê di bes ser ya Facebookê mubaşer çêkirî. Ez hêvîdar im tu rabit kar bîne, tu bes mubaşer di riya peyv bidî, tu bikî wê baştir bibe kek Naîf. Kek Naîf kamîra xwe vek, heger tu bi bi navê Kurdo Qamişlo tu derbas bûyî stodyo, em nikarin te bînin ser ekranê ji ber kamîra te nevekiriye. Wekî silav û rêz bo hemî kesa bi rastî xwişka me Boniya Cegerxwîn gelek silav û rêz ji bo wê hene. Her wekî dî jî mamoste Osman Behlewî muhamiyê me yê parêzerê me yê hêja daniyê vekirina bîrowa pîroz hêviyên serkeftinê ji we re dixwazin tim li pêş bin. Ev Kurdo Qamişlo xuyayê hevala me Behrîn e. Behrîn silav û rêz Behrîn. Tu heger tu amade be ez ê karibim te bînim ser ekranê û tu jî peyama xwe bêje. Hevala me Behrîn di vê dema dawî de siheta wê tenduristiya wê ne baş bû ez hêvîdar im ku wana baş be. Bûn kek Ebdulbaqî berqiyak ji mir hatiye berqiyak ê tehnîayê heger Defter بدي بس كارم بخينه. يا برقية تهنئة من منظمة حقوق الإنسان في سوريا ماف. دبيج الأخوة الأعزاء في الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في سوريا من دواعي سرورنا مشاركتكم بافتتاح مكتبكم بمدينة القامشلي ولتكن هذه المناسبة حافزا نحو المزيد من العطاء في في حقل الثقافة والكلمة الحرة. ونتمنى لكم النجاح والموفقية في عملكم كما ندعوكم بهذه المناسبة لتكونوا عنوانا نحو وحدة الصف والتلاقي لنسمو جميعا بالكلمة لتكون في خدمة الإنسان والعدالة والمساواة منظمة حقوق الإنسان في سوريا. Em gelek spasiya wan dikin. Gelekî spas Evîn em ê vê vîdeo deynin vir xuyayê hevala me bes mubaşir bes mubaşir çima wera kir ji ser hevala me Behrîn bes mubaşir çê dikir ji hundirê mektebê Fedwa serma te te bêştane çima çû? Ne ne nemra kir. Qut a qut bû. Ew di qut dibe yan xuyayê qut bû. Cem bes mubaşer çê dikir gul ji war hatibûn hinek heval rûniştî bûn li hundirê mektebê. Mamoste Ferman Muhammed Ferman roj baş silav û rêz bo te jî ew jî helbestvanekî me yê hêjayê. Eger hevalê me li Qamişlo dibihîzin baş bû ew vîdyoya ku derxist bes mubaşir. Ez hêvîdar im eger hûn nikaribin têkevin rabit dîsa jî ser Facebookê hûn karin bikin hûn vîdyo pêş me bikin ya gelekî baş bû. Li vir hevalê me Abdulcebbar Abdullah Xedir Belli تحية مباركة إن شاء الله تحية لكم من أسرة روج نيوز الإخبارية نتمنى لكم مزيدا من التألق والنجاح في عملكم. كيش كيش تخص باخذك كلامك أدوار تخص أن يسرى. Mamoste me dixwast em va brûska bixwînin giş brûskin ji mertên me navê wa gotiba ji bo bigiyana. Ji ber ku em gişî dixwînin xwendina gitişîni em mafê geleka belkî em nedin wa navê wa em nebêjin neynin ser ziman ji ber gelek ji me re hatine. Ji ber wilo xwezî me vegeranda ji pêşî de û me navê wa giş xwendibana ji ber ev giş wek brûska giş me dişînin. Dema dişînin em pîrozbahiyê dikin dema dişînin Belê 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 keremek vê bixwîn Yusra. Belê ev em wext dema ez bêjim ez ê nava em bêjin em gişî em xwendinê ji ber em nagên dema em xwendinê jî dixwînin em mafê geleka dibin. زكريا حصري دبيجي إذا لم نستطيع الآن توحيد جميع التجمعات في مؤسسة ثقافية واحدة نستطيع العمل معا لأن أهم ما يميز العمل المدني والثقافي هو التكامل وعدم التعارض. وعقبال ما نحتفي بتدشين مكتب في كوباني وعفرين. Belê ev hêviya me û ev cê kêfxweşiyê yî bi rastî ku em karibin kesên rewşenbîr em yek deng bin û yek helwest bin û em karibin ku em rê bin li ber siyasetmedara ku ew jî kê gavê bavêjin û yek helwest bin li ber kêşa miletê me de. Belê wek min got em pîroz em em gelekî spasiya van kesan dikin. Ji kerema te re Doktor Mehmûd bersiva vê jî bide. Doktor Mehmûd ji kerema xwe re bersiva Mamoste Zekeriya Huserî bide. طبعا نستطيع العمل معا لان مجلس العمل المدني والثقافي التكامل وعدم التعارض بعد ما براستی ئاخفتنا ev daxwaziya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd bi taybet dema wextê hatiye avakirin heta roja îro طبعا belkî hûn dîrokê dizanin Yekîtiya berê navêna Rabîta Rabîta Kutab Sahafiyên Kurd li Sûriya bû di Qamişlo derket û ji Qamişlo wextê ku piştî wê nara derkete derî welat navê hate guhartin navû bû Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd. Daxwaziya me ji roja ewil de wextê hatiye demezrandin heta roja îro ku em nêzîkbûnekê bixina nav rewşenbîrê Kurd de sazîke bi zimanê hemiçka bê axiftin û ev bibê simbolek ji tevgera me siyasî re jikê ji partiyê me Kurdî re jikê heta wextê ku nebibine yek lê vegere Nizama ku internet ji cem mamoste qut bû. Ka em ê mesaja mamoste Hesen Qasim bixwînin hevalê me yê hêja. Ez ê xwînim. A kerem be, kerem be Fedwa. ماموستا حسن قاسم دبيجي قوى المجتمع المدني الكردستاني تبارك لكم افتتاحية مكتب الكتاب والصحفيين الكرد في قامشلو وأرجو لكم الموفقية والنجاح في خدمة تراثنا وثقافتنا هولير 29 2021 gelek spas mamoste Hesen em hêvîne ku ev vekirina vê bê weka zêdebûnekê bê ji bo karê çandî ji bo çalakiyê çandî di ser erda welat bi rastî ev ne parçebûneke ji alîkî tevgera çandî re yanî belkî hinek wilo war tê daxuyakirin ev ne ji bo karê xwe karê xwe rabin cihekî we hebe çalakiya li dar xin karibin têkiliya bi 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 yekîtiyê dî re bikin yanî ev weke bêjê cihê pîrozbahiyê bi rastî em gelekî kêfxweş in nameyê wan. Belê mesaja mesaja vê jî bixwîn Fedwa ya Gulîstan. جولستان مبارك لكم جميعا افتتاح مكتبكم ونتمنى أن تكون فاتحة خير لشعبنا وانطلاقة جديدة لمساعي الوحدة بين اتحادات الكتاب نتمنى لكم الموفقية براسي هي ديال مكتبك أذى قال لك 16 درهم مع مستقبلستان فاطمة يا نجاح نجاح دقيقتين يا كرمك يا فاطمة نتمنى أن يكون افتتاح مكتبنا بادرة خير والوجه جهة وجهة للعمل على توحيد الجهات والمؤسسات الثقافية نعمل لتحرير المجتمع والوطن. قالك سباس مع مصطفى فاطمة كيف نجاح؟ يا يا هفالا ما نجاح بخوين نجاح قربت درباس السلافا كيف نجاح المانيا ودرفت جنتها إيه كان يا نجاح وبك بنادي ريخستنا روانجها يا ما في مروفان پیرۆزباهیە گەرم بۆ ذەکرنا بیرواە یەکیتیانی بسکار ڕۆژنامەوانی کورد لە قامشلۆ di قامشلۆدا hêviya serkeftinê û çalakiyên berketî di welat da rastî hûre gelkî ez ser mobaylê me ji min ve ne gelkî xuyaye. Na em ê bixwîn ji dewleta maneta xem nake baş gelekî ez bawerim li vir jî mesajek heye. لالش صبري نحن باسم منظمة المرأة الكردية الحرة نبارك لكم افتتاحية مكتبكم ونتمنى لكم النجاح. از دارم خوشکا لالش اگر کسک نونرن وهبن لقامشلو كاربن هرن رياخ بيرويخن بشارع الوحدة جنب فندق هدايا أو مدخل دكتور هاني الأسعد. تشتكي باش بزور نامك جوار هاتبوجي بابي محمد مبروك افتتاح مكتبكم. ما هي المهام الرئيسية التي يسعى إليها المكتب لتحقيقها؟ خوشکاوی أنجي فدوة كاري بسبب بابي محمد. Mahmûd li vê derê kek Baqî înternet vekiriye ez bê ew kar bersiv bide. Ah bigurî bela Doktor Mahmûd xem nake bersiv. Doktor Mahmûd înterneta te qut bû ez ê dîsa mesaja mesaja bavê Mihemed deynim bela doktor bersiv bide. Doktor bersiva bavê Mihemed pêş. Spas. Silav û rêz kak bavê Mihemed bi taybet spasiya te dikim ser vê hilwesêtê xweşik ser min ji bonî pîrozbayiyê. Yek ji daxwaziyê me yê herî yekemîn e ku civaka me yê rewşenbîrî em karibin têkilîna pev re bikin çi ji derve yani nêzîkbûnê bixine neqeba rewşenbîrê xwe derve yê hundirû de. Ya di dûa ku em karibin têkiliyê xwe di ji welat ji hundir wê welat bi bi saziya xwe siyasî re bikin siyasî re bikin bi partiyê xwe re bikin û yek ji xalê wêna di wa têkiliya de ku em karibin şîretna weke ronayîkê em bixin deyne pêşiya hêza xwe siyasî ku nêzîkbûnek nava de çêbê bi taybet em ê vê yanî vê projeya ha ji cem xwe dest pê kin taban em weke Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd û Yekîtiya Nivîskarê Kurd û saziyê me yî rewşenbîrî dîjikê û kesê serbixwe ku em bihêlin nêzîkbûne di nava de çêbê û em bibine weke simbolekê ji rewşen tevgera xwe yê siyasî re bes daxwaziya me ya herî ferahtir ji hemiçkî ku em karibin civaka xwe Kurdî yanî kolanê xwe bajarê Kurdistanê kesê yani yê remyar yê rewşenbîr em timam ku karibin civakê rohnîkê bidine civaka xwe mîjokeke nû bidine civaka xwe yanî bîr û behweriya civaka xwe bi doza wî bênin bêhtir ferahtir ku karibe bi çi riyê têkoşîna xwe bike di pêşerojê de û çawa wê karibê mafê xwe biparêzê di pêşiya dijmin de. Yani taban ev na yek ji xalê me ye yek ji xalê ku em karibin çi di hundirûyê welat de bê çi li dervê welat de bê lê bi taybet mekteba me hundirû wê devê me bê wê qelema me bê wê deriyê me bê ji bo nî welat. Em kesê ku li derve ew deriyê me ye ku em welat re biaxivin û welat re ehlê xwe re welat hundirê welat de kar bikin. Belê belê spas Doktor Mehmûd ser vê helwesta te ez bê guman em ê dîsa bînin ziman me bîrewa me li Qamişlo û em kesên endamê vê yekîtiyê li ji dervî welat em her du bi hev re em ê karekî hêja bikin ji bo xizmeta netewa Kurd ji bo Zimanê kurdî ji bo ku peyva me ya kurd her tim li dar bin. Spas xwişka Neca Hêvo, spas gelekî li ser vê helwesta te bê guman em karekî karê xwe dikin û wek dibêjin erkê me ye ku em vî karî li dar xin. Hevalek hebû silavek ji me şand bi navê Ednan Muxtar ew jî helbestvanekî hêja ye. Serokê Federasyona Kurdî an jî Kurdistanî li Nerwêcê silav û rêz bo mamosta Ednan. Bêguman mesajek ji mir şandî jî li ser telefona min pîrozbahiya mekteba me li Qamişlo dike. Silav û rêz bo te em hêvîdar in ku mekteba federasyonê jî nêzîk Oslo li dar ket. Hevalê me Lazgîn Lezgîn Bîrûnî silav û rêz bo wî ew ji helbestvanekî me yê hêja ye. Pîrozbahî ji bo nivîsgeha Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Qamişlo bi hêviya serkeftin û pêşveçûnê. Spas gelekî mamoste Lezgîn em hêvîdar in ku tu bibe mêvanê Peyv TV nêzîk û em ê kêfxweş bin. Em li bendî hevalê xwe li Qamişlo ku ka ku hazir bin. Ew jî peyama xwe bînin ziman û gelek nivîskar li cem wan in, em karibin ji wan jî bibihîzin bê ka helwesta wa îro ro çi ye. Îsmaîl Elî dibêje El-Kutab el-Museqefîn hum menaret el-şuûb elf mebrûk lekum etemenne tewhîd el-mewaqif fî xidmet el-qadîye el-kurdîye. Bê guman kek Îsmaîl wek got xwişka Fedwa jî got û mamoste Doktor Mehmûd Eba jî got em hemî kesên ku di vê yekîtiyê kar dikin Mebesta me ew e ku em xizmeta kêşa kurdî bikin û em karibin zimanê xwe û tore û çanda xwe û kultura xwe biparêzin. Li vê dê xalek heye ka ku bavê manî dixwazim bêjim. Yeke gelekî pêwîst e bi rastî ev na ji me tê xwestin û ji bîroa me tê xwestin ku ew axiftinê ku têne kirin û di navbera koçbarê me Kurd Kurdê rewşenbîr yê normal yê siyasetmedar yê ku derketine koçbariyê û yanî. Paspora diaspora dijin inu ew Beryar ew şax di navbara wa de winda dibe. Îro em ê bi tîne xuyakirin û em cihê me, welatê me ya herî pêşkêş e. Em çi qasî li derve bimênin dîsanekê daxwaziya me karê me ji bo welatê me ye. Ev yanî bingeha me ye ji bo di welat de û em ser wî bingehê ava dikin û belkî eva ha rêkê vekê Ji hemû koçba rewşenbîrê rewşenbîrê li derve ji kê û di pêşerojê de heya hemû ji kê daxwaziya we bê vegerine welat yanî. Û ev bibê weke bibê bingeh ji me re ku em xwe ji kê heta weke ne koçba ne vegereke serê 100% bê el eqel em karibin bi demine dirêj herine welat û di welat hundirûyê welat de kar bikin. Lê çilo em dervê welat îro kar dikin ji bonî welat ji bonî miletê xwe Em wilo jî di wê welat de kar bikin. Ev bîro yek ji daxwaziyê me jî ev e yanî. Spas doktor. Yek hevalek pirsekê dike ez bînim ser ekranê dibêje مبارك هذا الإنجاز وإلى مزيد من سيادة الثقافة في حياتنا هل حصلتم على رخصة أم العمل لا يحتاج للترخيص؟ Bêguman heval Orkêş Mozan, hevalê me li Qamişlo tiştê xwe yî fermî dikin, ew mesele li cem wa ye. Em hêvîdar in ev tiştekî dervê xetê em nakin, em tiştê me hemî serrast in û ber bi çav in. Dîjaya bavê manî gereka bizanibin û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd Îro ruxsawê Ewropa temam Yekîtiya Ewropa ruxsa dayê de û îro mekteba me li Ewropa heye û ez li Amerîka ji ser kar dikim firehê me li Amerîka ji wê ruxseke resmî bê dê ji wê derkeve yanî îtîrafeke duwelî ji me tê kirin. Em hêvîdar in taban ev na bi taybet kesê me yanî yanî rêveberiya xweseriya hundir û ya welatê me wê çavê xwe ji vê nekirî. Belê, gelekî spas ji bo vê agahdariyê mamoste doktor. Bêguman te anî ziman jî ez jî hewldanê didim ku li Oslo mektebek fir'î tabiî mekteba Almanya ya herî sereke li wir e. Em li vir fir'ekî jî an jî şaxekê li vir daxin. Fedwa tu karibe va mesajê mayî tu bixwîne? Namek ji mamoste Hêvî Mela hatiye bi navê Nadi Meda Lilqiraa li Erbîl Nubarek Litihad والكتاب الصحفيين الكرد افتتاح مكتب لهم في قامشلو ونأمل أن يكون فرصة ومنجزا نحو توحيد الحركة الثقافية وتفعيل دور الكتاب ومحاولة لم الجهود في إنجاز مؤسسة ثقافية واحدة تعكس آمال الجميع إدارة نادي المدى للقراءة في أربيل. Gelek spas mamoste Hêvî û gelek spas ji Nadi Meda re û em pîrozbahî li te jî dikin ku hatî hilbijartin weke cîgira şaxê Yekîtiya Nivîskara ê Kurdistanê li Hewlêrê. Gelek spas ji bo te jî. Bêje bixwîn, Zozan hema bixwîn mesajê Bedirxan jî pîrozbahiyê dike. Gelek silav ji bo te jî mamoste Zozan. Mamosta Hefîz Ebdirehîm ew jî pîrozbahiyê dike. Bi rastî ya Kurdî hûr in gelekî ji min re ne gelekî wadiha. Ez ê ji dêvla te bixwînim xem nake. Mamosta Hefîz Ebdirehman ez hêvîdar im ku dema te çêbibe tu jî derbas be bi zindî mesaja xwe bîne ziman gelekî baş be. Danî Mamosta Hefîz Danî bi hêvî me ev gava pîroz serkeftinek nû be tevî hemû serkeftinên yekîtiya me û karibe bibe masa têkiliyê û danûstendina danûstendina dergeha çalakiyan û geşdanekê bide dîmenên wêje û çanda Kurdî. Spas gelekî Mamosta Hefîz. Ez bawer im mesajek Mamoste Hesen Ismaîl jî ji kerema xwe re xem nake. Ji kerema were ez ê mesaja Hesen Ismaîl bixwînim. Ya ku ez ji we re dixwazim di kar û barên we yî we yên hêja de pêşkeftin û serfirazî bû û ji bo vê xebatê bibe çirayeke ji bo piştgirîkirina çand û civaka Kurdî. Belê Ez li vir bisekinim. Xwişka Evîn te tişek ji me re hazir kiriye? Te ji me re stranekê dîsa deyne heta ku hevalê me li Qamişlo hazir bibin. Belê, stranek gelekî xweş heye nih derket. Ku derîn me belav be. Encam da tepe ê me ye dijmin dagir kiriye. Em ê biçin wî dijminî wir derxin. Sorry عفوا bikin em stranê min stran sekinan ji ber ku mekteba Belê bes mayka ji kerema were zê أصحاب بلى Kurd Kurd Qamişlo em ê deyne vir bes bela maykê veke ev suretin suretin zindîne ji Qamişlo wa kek Ferhat û mêvanê wî jî rûniştînin em dengê wa bikin ê gelekî baş be. Ev bîroa me li Qamişloyê mêvanên hêjan in rûniştînin. Lê stûdyoya wê de hunerekî tê de ez nabîm. Belê kek Ferhat eger tu dengê me dike tu mêvanê xwe bidî naskirin wê gelekî baş be. Peyama wa jî bînî ziman wê gelekî baş be. Hevalê me ez bêjin ji Partiya Pêşverûn im. Çay bavê manê. Sağ spas. Spas bo Heta te çawa ye? Spas sağ be gelekî kêfxweş in ku îro em hazir in li me bîroa Deng tune. Deng nare bavê Hozan. Serkeftin be. Spas gelekî memnûn. Çawa? Sira got wa nas dike wa bê navê wa bê jî wê gelekî baş. Belê Haris Osman ez bêjim belkî mekteb siyasiyê pêşverûyê ge ez belkî ez hinkî ez şaş bibim di nav sîfetê wa de. Mamoste Faris Osman mamoste belê Belê mamoste ez bêjim belkî diaxive. Kerem. Abdulbaki. Bavê manê. Belê kerem bike mamoste me peyama xwe bîn ziman. Ahlan ve sahlan. Em we pîroz dikin ser xêrê bê inşallah em serkeftinê ji wir xwazin û çawa ne hûn baş in. Gelekî spas ji bo we ji bo amadebûna we bi bîroa me li Qamişlo em gelekî serfiraz in ku hûn îro ro bimerin. Em û Doktor Mehmûd Ebbas e, xwişka me Fedwa Hisên e, xwişka me Yusra Zubêr e û her wekî Evîn Îbrahîm ji Amerîka bê. Belê. Belê hevalê me ji Partiya Pêşverûn hevalê me ge amade bûn îro bi me re li nivîsgeha me Qamişlo. Belê. Mamoste Ehmed Silêman. Belki pîroz be. Bana tişta. Belê belê ana tu zindiyê mamoste Ehmed. Tu zindî ana deng safî ji mer safî ji mer baş e. Qence qence gelekî qence gelekî baş baş kerem ka. Baş baş gelekî baş. Kek Ferhat gelekî baş e mamoste Ehmed bele berdewam ke peyama xwe bînî ziman. Kek Ferhat roj baş. Na na bişte. Hûn zindî ne baş e baş e. Deng jî baş e sure jî baş e. Semae hebana li cem mamoste Ferhat baş bû. أنا يك جوان اشتغل. أنا زوم إجباري. Ay loga me jî li darê li dîwar xistine her bijî Ferhat. Ferhat silav û rêj bo te bo mêvanên te gelekî baş e. Suretê we jî baş ha heval Naîf Çolo. Heval Naîf tu bi xêr hatî. Derfeta xwe bizabitî tamam. Dikarê mesaja xwe bînî ziman. Derfetê bid derfetê bid xurfa me ji bo mêvan biştexin. Tamam tamam. Fermo kerem kir. Derfetê ew ê. Nayê fede dengê me dike biştexilin kerem kin yani derfet ji te û mêvanê te hemî heye. Belê mamoste Hesen Cengo û mamoste Faris Esman û Ehmed belê. Nayif Çoro yani. Belê navê we beç xweska Yisra Gotwanaz bike ji ber em ji mêj ji welat derketine rengê wa ji me hatî guhertinekî. Belê ê li wir amede mamoste Faris Esman e û mamoste Hesen Cengo ye û mamoste Ehmed Silêman e. Ev serkerdê Partiya Pêşverûn e. Got îro amede ne bi hevalê me re li wê derkê bes xwezî hevalê me Ferhat bikarîbaya semaek banîbaya wê bêhtir dengê me û açûbaya hev ji ber xuyayî deng li hev vedigerê wextê ew diştexilin jî dibêje wa dengek de heye. Belê ew îro amede ne serkirdê Partiya Pêşverûn e. Belê Yesra vê mesajê ji kerema xwe bixwîn. Ya Ferhan فرهاد كلش أبارك لكم افتتاح مكتب الاتحاد لاتحاد الكتاب والصحفيين الكرد في مدينة قامشلو وأتمنى أن تكون هذه الخطوة دفعا نحو تنشيط الحركة الثقافية وتشكيل إطار كردي ثقافي يضم الجميع وأنا على ثقة أن هذا الإنجاز هو حاجة وضرورة في هذه المرحلة وبوابة وبوابة ديمقرا ديمقراط ديمقراطة يا ديمقراطية الواقع نظام ديمقراطية الواقع الكردي وتأويته أكثر بنشاطات ثقافية وفكرية مع أمنياتي بالنجاح والتوفيق. كافي مساج يجيب علي أحمد باسم مجلس إدارة الجمعية الثقافية الكردية بمدينة فورس الألمانية نبارك افتتاح مكتبكم في مدينة قامشلو مع أطيب التمنيات لكم بالدوام التوفيق والعطاء. بله. بری انا انترنت عم تشوفوا براستي از جستيدو دركتم جرى في شيء انترنت عم ضرب براستي از مام سكني جرى في شيء وانترنت عم ضرب حتى انا كي هات ازر باس بوميدي بورن. Gelekî baş e Yesra spas ji bo va hewldanê te bi rastî ve min got berî hebe 22 sal ez neşûm Qamişlo. Gelek hevalên me silava jî dikin mixabin rengê wa şeklê wa formê wa ji me hatiye guhertin. Silav û rê ji bo hemî hevalên me din dirê Qamişlo. Ez hêvîdar im ku nêzdîk em karibin ez û va hevalên xwe yê hêja herin Qamişlo silavekê li xelkê xwe bikin hevalê xwe bikin pîrozbahiya mekteba xwe li wir bikin em karibin em bi xwe jî çalakiyan wir li daxin. Baş e Evîn heger te stranek ji me re hazir kiribe gelekî baş be. Belê ez eynî strana xwe deynim eynî gomdanî û qut bû. Ser vê stranê li ser kirim bavê manî. Hema got te dît backstage hevalê me li Qamişlo derbas bûn qut bik wek ser wa derbas. Belê baş baş. Kuderîn me xirab be. Encam da tepe ê me ya dijmin dagir kiriye. Em ê biçin wî dijminî wir derxin. عمرية بكرة يوزباشية عشقي كربازرية والله بالله بالله والله بالله بالله ستوها بازرية حتى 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 عنينا أكو حتى عنينا. راكر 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 كرهانة يا الخرهاكر حتى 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 عنينا أكو حتى عنينا. أو يسرع من بيشتغل دي أشغل قسم بابي معي نزلت مديت يعني. مشغول بمكاول تسرى شكواني لا أسترا أنتيكا. قال لك أسرع قال لك قال لك عزيز سبليمز جسباني نه بابي ماني أب أب خالص تعبان نور قيسي نجل الشيء بس بريا جوتشي بيشي كربستران براسينا هو كيفن ناب هبدنا. طبعا دنگ بريشكا وفقات شتي حملو بيغانينا ولاد حمل تيدا يقلقي محجي كري كيف نهب هبدولا براستي كيف عم جير هاتش برلو متاخص زي بدار نقول ليو. كاش كرما خوري مساجي بخي أبي يا محمد شيخو هوالي مي ميسكر. بلى محمد شيخو الدريجة رئيس اتحاد الكتاب الكرد في سوريا، نبارك افتتاحية مكتبكم وكلنا أمل أنه سيكون دافعا قويا للعمل الجاد المشترك بين كافة الفعاليات الثقافية لما فيه خير شعبنا على كافة الأصعدة. محمد شيخو سباسيا ودكم. سلام وهوالي ما ديستاش قامش درباس بون أمي وهذا باسكن. خوش باش. مرحبا بهرين. بهرين قد دقمت كي تكاري مساجة خدين زمان. مرحبا هوالي هجا فارس. يسرت كاري خيراتني بابك بله خيراتنا واتكن بس دنگي ما نارو اخوياي ما مستمر هي ما مست بله ما مست احمد سليمان ديسو هوالي مي بيش برونه براسيم كي خوش نگو ايرو اللي ما رونشتين اللي خوياي دنگي ما ناري هبدو ما تخص جو سماعات بجم هوالا ما هبا يا هوالا ما بهرين وقدريا سماعير دنگي ما خوشك شو بايا هبدو ل سما جران براسي جران بله ام تخوازن ام دنگي واشي بكن واجي گوتن خو گوتبانا گوتن و حتی هبانا بهتانا پشتا ولي رونشتانا يا بلكي بهتر دنگي وانا دنگي ما واشو با هبدو بقول لك جمر هاتي كان دنسر شريكة بحرين مش كرامة خوره چه مكتب كردستاني بچو دنگ ناري بهرين شي بيجم افجي بارتيا تقدمية باورم قلا بارتيا تقدمية تشبرو تشبرو تدي خيارك. Merhaba keçka xweşik. Hello. Xelkê Qamişlo. Çû. Merhaba xelkê Duhokê. Kerem bike. Belê belê. Mesaja bixuye Fedwa zanê mesajek hatibû ji kerema te Fedwa bibûrî. Xwişka me Necah Hewvik bi navê saziya rawengeh mesajek şandibû. Belkî em ser qevas dibû ana Ne me xwend. xwendibû. Aa Me belê. xwend belê ana ez bawerim gerek kew jî derbas be pîrozbahiya xwe bi zindî bîne ziman. Belê. Fedwa bavê Mehmûd dîsa tiştekî dibêje ka me dîsa gotina me pirsa bavê Mehmûd kir navê wî ji me re negot. Ez ê bixwînim xem nakim Kurdiyê. Ez hêvî me tu çavkaniya alozî tune bin li vê xebata yek dest em hêvîdar in tu carî neyê derzandin ji hêla xêrxwaza em bi we hêzin em bi we hêzin spas. Spas bavê Mehmûd dîsa jî eger navê xwe ji me binivîsî eger kê xweş be. Tehiye lekum li vir mamoste daniye علي أحمد تحياتي لكم جميعا والأستاذ العزيز الدكتور محمود عباس الدكتور محمود تجي كار سلافا كيبك li vir me xwendibûn ewro me hemû mesajên hevala xwendibûn belê. Spas dikim kaka Elî taban Elî yek ji talibê minî herî têgihiştî bû ew û birakî wî ne birayî nivîskarekî gelekî bilind e belkî hûn nezanin Xurşîd sê çar pirtûkî wî hene Elî îro helbestvanekî gelekî xwe helbestî wî ne gelekî pîroz in li Almanya dimînê silav û rêzê xwe ji re dişênim û gelek spas ser vê helwestayî xweşik taban silav û rêza ji heme helê xwe ji Nisran taban ji gundê min e Nisrana em silavê min ji heme ji kara ji Amerîka ji war dişênim û ez gelekî xweş im amadebûna wa di vê kêlîkê de. Belê. Spas doktor xwişka me Rojîn Gebdo silav û rêz bo te hunermenda hêja got dikarin bi derbas bi ji me stranekê wilo zindî jî li ber tiştekî baş be. Her wekî dî jî hevalê me Welîd Hiznî ew jî helbestvanekî me yê hêjayî ji Qamişloka Rengîn e. Welîd silav û rêz bo te, tu jî helbestekê wilo dikaribi derbas bo helbestekê ji me bixwînî bi tiştekî hêja be. Bavê Alan Geddo غدو عن غدو نبارك لكم هذا الإنجاز الكبير من الرياض ونتمنى المزيد من النجاح سلاف وريج بر حتى رياض مش بوتا هنا محمد علي موسى سلاف وريز ألف ألف مبروك وتحياتي للجميع سلاف وريز بوتا أفينا قد كارب سرانا كيف جاري مدار مش مدرسة تشتكي باش Jûla bêtir modern, jûla bêtir modern ez ê tiştek neynim bavê malî. Kemençe bû, rîş bû, Hemed Şêxo. Hemed Şêxo rastî aslanekî Doktor birînam kûr e, ji kevin de ya pir dûr e, derman ke heger tu jîr e doktor. Doktor birînam kûr e, ji kevin de ya pir dûr e, derman ke heger tu jîr e doktor. Ji kevin de ya pir dûr e, derman ke heger tu jîr e doktor. Ji kevin de ya pir dûr e, derman ke heger tu jîr e doktor. Ne ahest û dest û mil laşê min tev de ji ber kul e Doktor. Birîn ne birîna dil e, ne ahest û dest û mil canê min tev de ji ber kul e Doktor. Ne ahest û dest û mil laşê min tev de ji ber kul e Doktor. Ne ahest û dest û mil canê min tev de ji ber kul e Doktor. Birîna min Kurdistan e, barê min gelkî giran e, Doktorê min pir rêzan e, doktor. Birîna min Kurdistan e, barê min gelkî giran e, Doktorê min pir rêzan e, doktor. Barê min gelkî giran e, Doktorê min pir rêzan e, doktor. Birîna min Kurdistan e, barê min gelkî giran e, doktor. Doktor birînam kûr e, ji kevin de yew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, doktor. Doktor birînam kûr e, ji kevin de yew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, doktor. Ji kevin de yew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, doktor. Ji kevin de yew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, doktor. Ji kevin de yew pir dûr e, derman ke heger tu jîr e, doktor. طبعا Her wekî gelekî xweş bû stranê ve niza te danî bû ke Evdal danî bû. Şimdi başka. Ez طبعا ez hêdî hêdî strana jê dixwazim ji ber ku em nikarin gelek strana jî deynim hevdûr lê taqsîrnak saeta wî xweş bi rastî. Ez li hêviya stranek Mihemed Şêxo min ji ber ku Fatmê xwestibû ana em ê hewl bidin ku em daxînin ser programê ji bo em ji ji pînerê me yê hêja em ji war deynin. Ekîd ekîd Mihemed Şêxo hebûna wî bi me re îro bi dengê xwe bi rihê xwe gelekî ciyê rêzê ye û bi rastî ez ez kêfxweş im ku Mihemed lê guhdarî bikin. Kerem bike. Spas gelekî em ê mesaja Mizgîn Xan bixwînin. Mizgîn Hesko hevala me yê hêja endama me ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd. Silav û rêz bo te Mizgîn ez hêvîdar im ku derfeta te hebe. Tu hazir bi zindî tu mesaja xwe bînî ziman ez ê mesaja te bixwînim roj baş ji dil û can ez vekirina dezgeha Qamişlo pîroz dikim bi hêviya serkeftinê rêz û hezkirina min ji bo rêzdarên rêzdarên hêja li Rojavayê Kurdistanê û hevalên ku niha li ser ekranê ne ekrana Peyv TV hene. Spas gelekî Mizgîn wego min got eger derfeta te hebe û tu karê te tune be tiştekî hêja bû bi me beşdar be. Bibor bavê min xwest tişkî ji Mizgîn re bêjim. Bi rastî Mizgîn helbestê wê helbestê wê gelekî xweş in li ser welat. Ez ê gelekî em ê gelekî hemû kêfxweş bin heger karibe derkeve helbestek ji helbestê xwe yê xweşik ji me re bixwîne wê gelekî baş bi rastî. Ez li gel te me. Mesaja mamoste Nîzar Yusuf gerek mamoste Yusuf ez barim îro îro gerek hetla wî ban. Eger dema te hebe tu jî karibê derbasî Peyv TV bibe û mesaja xwe zindî bide wê gelekî baş be. Eger karê te tune be. Dîsa dibêjî dubare ez vê pêngava pêngavê pîroz e. Ev pêngav pîroz e. Ez we dişopînim lê mixabin nikarim tevlî bibim ji ber ser serkenik nû bo vê gave nêzîkbûna rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê. Belkî bi şaşî hatin nivîsa serkeftinek bixwaze. Spas gelekî Nîzar Can, em hêvîdar in pêşeroja ew jî yek bûye kadirek ji kadirên Peyv TV û hevalê me yê kevnê di hundirê Yekîtiya me ya Giştî de wê programekê li dar xe bi navê Dengvedana Awazan wê her tim ber hunermend e wê hunermenda bîne li ser ekranê. Yani xêr wî gotibû ez bawerim destpêka meha Şubatê wê dest bi programa xwe bike. Gulistan Abdullah her bijî Îttîhad el Kuttab û Suhufîn Îttîhad li amin xem nake. Kuttab û Suhufîn Kurd fî Sûriye wa mubarek amelikum fî xidmet el qediye el Kurdiye. Spas gelekî xwişka Gulistan. Ez ê mesaja Ehmed Ezîz silav û rêz bo te jî henin serkeftin bo we. Bavê Alan Geddo نبارك لكم هذا الإنجاز الكبير ونتمنى الاتحاد المزيد من النجاح. حزني Geddo من السعودية سلاv û rêz mamosta Hiznî. Mala Geddo em cîranê hebûn li Qamişlo. Ez li karim okey Nîzar dibêje ez li karim. Mesaja Ebdulmuheymin bi Kurdî ye fedwa min dixwest bixwînê me carekê bûbû mêvanê te Ebdulmuheymin heger Yusra te bixwaze bixwînî kerem bik. Ez pîrozbahiyeke germ Ebdulmuhîn Esman dibêje ez pîrozbahiyeke germ û bi coş li we dikim bo vê destkeftiya mezin. Hêvîdar im her serketin para we be û gava wê gava were ya yekîtiya hemî komele komele û yekîtiyên nivîskarên nivîskaran be dibin dibin sîwana welat welat de silav û rêz belê belkî hinkî biçûk in hetanekî ber çavê me xuya bikin em dixwînin. Belê silav û rêz ji bo mamoste Ebdulmuhîn Esman fedwa kar lê vegerîne wek te got ku mêvanê wê bû. Gelek spas mamoste Ebdulmuheymin em jî hêvîdar in ku ev ev karê me îro pê re bûn cihê şanaziyê ye û cihê pîrozbahiyê ye spasiya we dikin em hêvî ne ku bûyî erkê ku daniye ser milê xwe kar wê pê re bê û heme hevalê me li wir alîkar bin bi hev re têkiliyê we bi hemî kesa re hebin bi hemî çalakvan bin, siyasetmedar bin, rewşenbîr bin ji bo karibin çanda Kurdî, zimanê Kurdî, tevgera Kurdî karibin pêşxin û serrast bikin. Gelek spas ji bo te. Mamoste Umîd jî dibêje كل التقدير والتوفيق والجهود المبذولة لهذه الإنجازات في سبيل بناء سليم وفعال لمستقبل الأدب الكردي في سوريا ألف مبروك gelek spas mamoste Umîd mamoste Derwîş dibê ألف مبروك بالتوفيق للجميع على هذا العمل الجماعي gelek spas mamoste spasiya me gelek işter heye bi rastî tu gelekî me dişopênî û tu gelekî me alîkarî em gelekî spasiya te jî dikin. Muhammed Salih Xalîl pîrozbahî pîroz pîroz be hêja bavê manî silava şer dişiyênî. Belê mamoste Mihemed Salih Xelîl hevalkî me yê hêjayî li Îmarat dimîne mêrê helbestvana Kurd Fedwa Gêlanî ye. Silav û rêz mamoste Mihemed gelekî spas ji bo vê helwesta te pîroz be ne ji ber bo ji min tenê be ji va hevalên hêjarê bi Serexanê û herwekî ji hemî endamên Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriye. Mizgîn Xan dibêje spas hevalên dilsoz pêdiviya bi nîv katijmêrê heye ma em ev dibe çima nabe xwe amade be wekû keçik carna dibêjin em ê hinkî ser ekranê jî bêjin mikyacek wilo photoshop sivik sivik gelkî kêfa me bê Mizgîn got beşdarî programê bibe dîsa Ebdulcebar Ebdullah Xidr Milî dibêje افتتاحية مباركة لنا جميعا والاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في سوريا نتمنى دائما بأن يكون في خدمة شعبنا روج نيوز الأخبارية spas gelek Ebdulcebar ji bo te û taqimê te bi rastî Roj News her bes her weşanek me yê zindî çêdibe bi gelek lînka belav dikin ser gelek rûpelan ser gelek grûpan spas ji bo te ji bo Beriya ji te navê Derwîş Ebdulezîz jî anî gelek ew jî karekî cebar dike. Ebdulîlah Yûsif birayê mamosta Îbrahîm gelekî karekî xweş ji mer dike. Dema ku weşanên me yê zindî çêdibin ew jî belav dike li ser gelek grûpan li ser Facebookê. Ciwan Se'dî Îbrahîm افتتاحية مباركة إن شاء الله بالتوفيق. Wayê xwişka Mizgîn Elbarim careke dî dibêje dê bi helbestên beşdar bibim. Gelekî xweş e Mizgîn têkê. Em hêviya em hêviya helbesta te ne. Bi rastî nivîskareke gelekî hêja ye mamoste Mizgîn em hêviyayî ne. وجفاكا كردي دبيجي العفو من الجميع الآن وجدت الحلقة تم المشاركة في صفحتنا. سپاس گەلەکی مامۆستا دەرویش عەبدولعەزیز دریا موبایل خوشکا مزگین دبێژێ غەمتنە دریا موبایلێ دەبێ دریا کۆمپیوتەرێ هەمی دەرفەت ڤەکرین. دکتۆر تدخوازی تشتێکی بێژی فەرموو. براستی من خواست بێژم نا تێکلی me bi hindir mekteba xwe re kir rast ji bi hinek ji ber înternetê cemaakê me dixwestin dîsanekê zindî derkevne ser ekranê bes xuya înternet ne qasî xurt e got ku niha mêvanê me dîsa hene mêvan ne dî ji cema ne wê dêna got heke derfet çêbû wê zindî derkevin û hinek ji ava biaxivin. Wekî dî yanî ew xwe li hêviya gelekan ji ber ku wê ji niha dest yanî niha nûka mêvanê wa dest pê dikin tên wê dewam bikin cemwana wê heta saet teqrîben sisiyê nîro bê. Taban ji ber ku ji ber vê koronayê naxwazin mêvan heme kom bibin di cihkî tenê de jikê. û niha xwişka Behrîn ji mektebê hazira kak Dirê'î li wê dê hazira divê qey kî dî hinek duê me dî ji kir hazir. Nayf çor mamoste Nayf. Tiştê ku kêfa me tên hat bi rastî yê ku me çopênin yani yê ku li derva piraniya xortê me yê rewşenbîr in gelek helbestvan in yani ev kesê ku bi rast pişta me bwana yani Bo karê pişta xwe bûa girê dê û em hêvî dikin ku em û wana pevre ji kê têkilîna hêja bikin di hundirûyê welat de û gavna baş baş biavêjin. Mesela weke vî xortê ku ji min re nivîsa bi navê me Elî Ehmedî Sizî Dubarek im. Ji gundê min e ez tiştekî gelekî pî xerîb e cem me. Gundê min teqrîba 20 mala bû. Belkî kes bawer nake. Teqrîben bêhtirî deh textora jê derket, nêzîkê 20 muhendisa jê derket, çar dektora bûarene yek ji nav wa ma, teqrîba pênc muhamiya derketin, nor nehdeha ka yê edeb erebî û edeb îngilîzî hûna yanî yê ku şehadatê bilind nêzîkê 150 kes ji gundê me 20 mala derketiye. Ez behsa meahida wana nakim yanî gundekî gelekî gelekî zêde bû. طبعا belkî ev nadikeve weke fixrekê de ez طبعا ez gelekî iftixarê pê dikim. Ez birayê min yê ku rehmetî sê sala ewî melimtî kir tê de. Piştî wî nara min sê sala melimtî kir, piştî xweha min sê sala melimtî kir. Yani neh sala em me tenê melimtiya gund kiriye. Axlebê ve xortê ku niha hûn dibînin hemû tulabê me طبعا ev timam em serê xwe ba bilind dikin bawerka. Ez ev gundeka simboleka ji rewşenbîrê me Kurd yê Rojava yê ku em serê xwe bi va rewşenbîr û va saziyê xwe bilind dikin. Ev ser vê qa zulm û zordestiya ku li ser me hatiye kirin, vê qa tehdariya ku li miletê me hatiye kirin û ser de jî ke mêzênê gundekî 20 mal 150 şehadatê bilind jê derkevê û wilo jî ke heme gundê û bajarê Kurdistanê. Em hêvî dikin di pêşerojê de ev saziyê me wê bibine simbol di Rojhilatî Navîn timamî de. Gelekî spas doktor, te tiştek anî bîra me, pismamkî me hebû ji Bakurê Kurdistanê û li wir dimîne. Carekê ev daket Qamişlo ev armên textora û muhamiya û seydeliya û hemî dît ku a hûn çiqa karin bixwînin hemî hemû hemî xwendevan in rewşenbîr in. Bi rastî cihê serfiraziyê ye ku miletê me yê Kurd li gor wê çewsandina ji aliyê rejîmê hat kirin derheqê wa de lê belê dîsa jî ew hêviya we qut nebû hemî bûn xwendevan û bûn cihê serfiraziyê. Bêguman ev gundê we jî yek ji wa gunda ye. Ji bo xelkê me yê Amûdê jî ne qeherin aciz nebin. Xelkê Amûdê jî bi rastî reqema qiyasî di vê meseleyê de kirinin hemî jî doktor in û gelek hemî rewşenbîr in rewşenbîr. Yani alîkî dî yani ji bêjim sê taban çar nivîskar ji wa de tê de hene. Sê fenanê bilind in. Di nehatê bilind in. Taban sê stranvan û musîqar jî jê derketina. Ev yê di fen wana dest yanî başqe ne jî bêje. Belê. Pirsek heye bavê Manî, bavê Aras dibêje taban pirsa wî giring e, pirsa wî ciyê rêzê ye û giring e bi rastî eger kesek karibe bersiva wî bide. Dibêje ممكن تجاوبوني على السؤال كيف ممكن تؤسسون لتنظيم في خارج الوطن وتفتحون مكتب في الوطن في الوقت الذي يجب أن يتأسس تنظيم في الوطن والمكاتب والفروع في الخارج أليس كذلك مع تحياتي طبعا ez bes wilo pirsebek biçûçik ez ê bêjim va em hemil vê derê ne Îsraîl Almanya ye fedwa li Duhokê ke bavê Manî li Nêms li Holenda ye û ê got li mektebê ew jî li Qamişlê ne bes em hemû jî karin vê derê bi hevdû re biaxivin û biriyan Taban teknolojiya ku ana çêbûye tiştek tiştek xerîb tune ev di eqliya klasîkê ez bê qey pişkî û hîn merheyê xwezî gotine vana em ê bêtir pêşkevin kerem bik bavê min. Spas gelek ez ê bersivê bidim û dora derfetê bidim doktor jî bersivê bide. Kek bavê Aras bêguman dema ku em yanî belkî saziya yekem bûn ku li hundirê welat çêbû ji 2004 û heta îro ro û hevalê me hê henin û mewcûd in û va mekteb bi şeklekî fermî me îro ro li dar xistiye. Em berê navê me Hevbendiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Sûriya bû. 2016 me navê xwe kir Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya. Hevalê me ji roja roj li hundirê welat henin lê belê demek derbas bû Ji 2012 13 heta 2019 astengî gelek li me hat kirin û hevalê me hatin binçavkirin ji ber vê wî karê me nehênî bû, sirrî bû yanî. Em karin vê bêjin ji ber zerfên wilo taybet hebûn. Lê belê em ti car ji welat qut nebûnin û em xwediyê welat in berî ku em derkevin ji welat. Û dîsa jî hevalê me îro wek hevala Evîn got li Amerîka ez nerojim xwişka Evîn me bir Holanda baş e Holanda jî xweş e. Û hevala me Yusra li Almanyayê em hemî kesên çi ji derve li welat çi li hundirê welat em hevdû temam dikin. Mekteba me li Almanya jî ya sereke li Almanyayê û her wekî wê firayê şaxê li hemî dera çê bibe. Û derfet tune bû wê demê ku em destpêka xwe bîrewa xwe li Qamişlo li dar xin. Ez hêvîdar im ev bersiva min bû heger Doktor Mehmûd tiştekî zêde bike li ser. Ez karim bi rastî piçekî ser zêde kim. Bi taybet teban îro di vî dema niha de di dema internetê di dema wesayîl tewasul îctîmaî de di vê çikeha de teban derve hundir û nemaye. Ev nagerek hûn bizanibê zemen û mekan nemaye bes bi taybet Dîsanek em dibêjin welat ya û erda welat. Bavê manî didaxivê? Kerem bik. Ha. Min got dîsanekê zemîna welat ew ya esasa 2014 weke bavê manî got saziya me li Qamişlo hate demizrandin ew nehate danîn û heta 2011 wextê ku me dubare kir dîsanekê bingeha vêna li Qamişlo bû dîsanekê mektebeke me li Qamişlo bû yek li Dêrikê bû û li Amûdê jî hebû yanî sê çar mektebê wê hebûn bingeha wê na li wir bû. Taban hingî wextê ku serektiya wê na li hundir û dervî welat bû. Nakokî çêbûn di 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 ji ber rejîma Beşar û yanî hê taban hê berî şoreşa ku Sûrî rabê şoreşa 2011 wextê ku dest pê bike hê ew bingeh û yanî merkeza wê na li Qamişlo bû taban li welat bû. Lê ji ber xalna me hertimijkê dida dostê xwe li hundirû û hûn xîtaba xwe xurt nekin. Xîtaba xwe di hundirû de ev ji me tê xwestin. Kesê me li derve ev xîtab ji me tê xwestin ke rewşenî bîrê ber em dijê dijmin diaxivin, dijê rejîmeke gelekî xwînmij e em diaxivin. Beşar Esed û Beis wextê ku em diaxivin em li derve ne. Ji bonî em xwe yê hundirû biparêzin ev di warekî siyasî de me ev kar kir ku inu em ehlê me dostê me xwediyê yê mekteba ku ti tedarî li wan neyê kirin. Bes ji ber ku nakokî ne ramyarî ki derketin mixabin cudebûne kete neqeba hundir û derve de ev cudebûna hat tesîr kir ku em bibina yanî yê derve em bibina Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd û ewan sazî kirin. Dîsa ew nêzîkbûna me de ye û dîsa em dostê hev in û dîsa neke em têkiliya pev re dikin û em dîsa neke em weke gotî bê hev tiştekî nikarin bikin. Taban welat ti cara bi cedebûnê bi parçebûnê na pêş nakeve. Ev dîsa em in û dîsa ez vêna bibêjin em ser her tim cikê ser sekinînin. Em. Ji welat dest pê dikin. Em wextê ku em diaxivin, em bi dengê welatê li derve diaxivin. Em dîsanekê yanî ew bingeha ya ku em li ser disekinin ji bonî em bi hineka re li derve biaxivin, mîjoka miletê Kurd, kultura miletê Kurd, rewşenbîriya miletê Kurd wextê ku em bi alemê tên din naskirin, bi navdewletî têne naskirin ya em rewşenbîrê derve bi welatê xwe têne naskirin û em wana dişêne welat bi taybet dîsaneke ji bonî welat e û em ji hundirê welat diaxivin. Yanî mesele li vê ne mesele wela ma hatiye siyaziya û bingeh li Elmanya li Amerîka me ava kiriye û em firû elwê de ava dikin na. Ew firû rast e niha me ava kir bes ev yani dîsa dubare ji firûê me berê ji bingeha me berê re. Îro wextê ku ji me re bê yani amade bibe dîsanekê bingeh em timam divegerina welat. Yani em xwe dibînin ji welat û welat ji kê xwe ve dibînin. Em li derve ne lê welat em di hundirê xwe de di dilê xwe de em me raştiya welatê xwe di hundirê xwe di dilê xwe de. Ez dubare dikim di vê wextê esrê he de înternet yanî dûrbûn û dem hilandiya. Tu dimeyzêne em îro diaxivin welat re û her yekî ji me derve. Ez li Amerîka me, Evîn li Amerîka ye, xweşka Zîsra li Elmanya ye, xweşka Fedwa li Kurdistanê ye û va Necah jikê li Elmanya ye dibê qey Necah. Û kak bavê ma nîn Norwêc e. Yanî her yekî ji me derve û xortê me îro meselen wî di mektebê de ne li Qamişlo. Û hinek ji me jî çopên in li Dêrikê ne. Yanî ev dihêlê bidê xuyakirin nû ew mesela ku wela li derve ye û li hundir wa evna behorke me jê derbas kiriye û gelek cara ji kê me behsa vê kiriye ka Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd me behsa vê cidebûnê kiriye em hêvî dikin ev cidebûn di navbera hundir û derve de nemêne. Silav û rêz û spasiya te dikim vê pirsa te. Belê ez karim bi gotinekê çûk zêde bikim. Kerem. Belê ez dibêjim kes me ne ji xweşiya xwe ji welat derketiye û daxwaza me ew bû ku ana em giş li welat banaya û em li vê ahengê bana em amade banaya. Ne kêfxweşiyê me ji welat derxistiye, zorek li ser me hat ku em ji welat derketin. Min dixwest ez vê gotinê ez ez zêde bikim û silav û rêz ji we gişarin. جاردي ماموستا بافي اراس دبي انتم تبقون صوت الداخل نعم ولكن يجب عليكم ان تكونوا جزء من الكل. ماموستا ام جزء من الكل يعني اما خو جدا نكري ما خو باشقه نكريا بس ام ديست يكا يعني اف نينات نزانم سپاس ترى از بخير هاتنا ماموستا نجاح هيبك كم هفالاما بكارمندا بيف تي في وانداما يكيتياني بسكارا. بخير هاتي ماموستا نجاح كرمكا. داخانيا خبينا صاحبة صاحبة هوالا فدوى وإيرو محمود تبدا كيف خوشن وشهنازن ودرفتك قلكي باشا جو إيرو تبدا ولو هجر أم كاربن بهترين جوالاتية من دهندرو دا إيرو ما تماشتكن ما تشوبينن. دا إيرو أم ذي أهنجها بهفدورة كيف خوشيكي بدني دا بهفدورة بيروز بكن. هلبت إيرو دما أم الدرفنا جاني مل ولاطة. وهجر ام بيجن اف ذكرنا بيروي واف دزگ جدفي دزگها هاي بيروز را يا يكيتيا گشتيا روجنامەڤان و و نویسکارên Kurd li Sûriyê îro ez bêjim delîleke ku kesên îro li derve çalak negotin em ê tenê li derve em ê va çalakiya bikin û em ê karê xwe bikin. Çalakiya herî girîng îro di welatê ser xaka welata. Lê penaberî mixabin penaberî ne bi destê miletê Kurd çêbû û her wiha ne bi destê miletê Sûrî çêbû. Yanî rewşeka gelekî xirab, astengî, teqînî, weke gotî devgirtin, azadiya girtî, hemû rewşin xirab in, ev rewşin zor hatin ser miletê Kurd de ku penaber bû. Lê her wiha ev miletê Kurd dema ku derkete derve em bêjin heger em jî kesin ji wan e, yanî me nego em ê rûnin û em ê welat ji bîr bikin û yek ji van nake ev karê ku niha îro pîroz hate kirin û berî niha jî hate kirin çalakiyên li derve. Timî em hewcene wekû miletekî bindest weke miletekî yanî xwedîdoz ku dengê me li derve hebe. Berî niha rastî timî ev gaznaha hebû. Çima em nikarin dengê xwe bigihînin welatê derve, çima em nikarin dengê xwe bigihînin miletê derve, anha derfet çêbûye, lê tenê ev rastî nebese, îro bîrok vebû, em pîrozbahiyê didin xwe yekemîn, em didin miletê xwe. Û her wiha çi kesê ku îro hêvîdar e ku ev dezgeha ha, ev bîrwa ha çalakiyên berketî di warê çandî de, di warê her wiha di warê civakî de jî gokar bike. Ez pîrozbahiyê didim hevalê xwe hemûye ê ku li vê derê ne hazir û pîrozbahiyê didim hevalê me yê ku tev de yê ku li derve jî û yê di welat de û pîrozbahiyeke mezin didim miletê me. Spas xweşka kak bavê manî ez ê dîsanekê li kak bavê Aras xiftinekê bikim. Meyzêna wextê ku mihov nomînena ji dîroka miletê xwe ji serokê miletê Kurd distênî. Serok Barzanî 15 sala di koçbariyê de ma li Îttihad Sovyetî. Abdurrahman Qasimlo teqrîba 15 sala li Çikoslovakyê wana ma. Abdullah Ocalan teqrîba deh 15 sala li Qamiş li Şamê ma. Ev timam koçbar bûn. Bes ti cara nedigotin em ji welatê xwe dûr in û ti cara ji kê nehate xuyakirin in wela wana di ber welatê xwe de kar nekin. Ev koçbarî hatiye fertkirin. Li vê dê cidebûnek dîseneke di neqeba me wa de jî heye. Ser ku ew wa de gelekî kêm e yanî kêm bû têkiliyê wana ji ber ku inu înternet nebû. Name gelekî zehmet bû, têlefon nebûn. Îro tu dimêzênê ew ew weke dîsa min dubare kir ew dem û di dûrbûn di nav derve û hundirû de nemaye. Ev mesela derve û hundirû de problemeke gelekî mezin nav me de çêkir bavê Aras. Sala 2013 dozdeha û heta 2016 min bi dehê namî numîna û meqala min min ser vê ser vê piştgirêkê bi debt min nivîsand û min ev piştgirêka ha min da xuyakirin bê çima ev cidebûn xwestin bikeve neqeba koçber û kesê li diaspora û kesê di welat de. Em di welat de ne wextê ku dilê min ser welat neêşaba min ji bo welat nekiribana ez îro ne li vê dê ne amade bûm saet li cem min pêncihê sibihî ye û ez hêjkê bi kêfxweşî el vê dê me. Ez ne ji bona xwe dikim, ez ji bo welatê xwe dikim, ji bo wa kesê ku îro li welat mana ku siba rê vebê de ez jikê ya zarê min jikê dîsa vekirina welat. Spasiya te dikim û taban ev pirsek girêkeke gelekî mezin ji ber wê jî heqa ser sekinî. Silav û rêz dîsa. Dengê te nagavê me. De baş tu bişketin. Spas gelekî Doktor Mehmûd ez barim xortek dî jî pirsek giring kiribû Ekrem Osman. دبي طيب شو الفرق بين نظام الاسد وسلطه بيدي طيب ليش هلا شو استجد يعني بێگومان کاک ئەکرەم ئەم دزانن ئەv پرسێ تەی استفزازی ji bo çinin îro ro rêkeftinek navbera em bêjin PYD û ENKS çê dibin derdikeve manata xwe nêzîkbûnek kurdî kurdî heye û gerek em bêjin desthilataya PYD jî xwe biguhere û derfetê ji hemî kurdê xwe re bike û em dibînin vedike bi rastî yanî berî sê roja çar roja rabita Kawa em bêjin hevbenda Kawa ya çandeyî li Qamişlo vebû dêmek ew derfet heye yanî însanek karekî xebatekê bike di hundirê welat de û em hêvîdar in ti astengiya ji me re dernexin û ji hemî saziyên çandeyî û kulturî. Yani tiştê nû çêbûye ew rêkeftin dema ku çê dibe nayê nêzîkbûna Kurda heye ew Qamişlo hemî herêma Kurdistana Rojava ji hemî Kurda re ye ne ji beşekî re ye an jî ji hêzekî re ye na ji me hemî re ye. Belê mamoste ez bêjim rixseta me du weliyê ne a yekîtiya me. Belê bêguman belê. Ji ber wilo em karin şaxê xwe em li hemû deverê derdewrê Kurdistanê jî em vekin. Belê mesela bavê Aras bi rastî Mihemed Şêxo ew jî hevalkî me yê kevn in wele wana berê xwe daye alîkî di bes dîsa zî em wî dihesibîne endamekî me. Bersiva kek bavê Aras dayê dibê Exî el-Ezîz temme tesîs fî Qamişlo ewelen ونتيجة ظروف الداخل والخروج الكثير من الكتاب والمثقفين تأخر افتتاح المكتب بإخوتنا وزملائنا في الاتحاد العام للكتاب الكرد وهي خطوة صحيحة ومباركة ولكم كل المحبة والاحترام. سپاس كاك محمد محمد شيخو لسر برسفا ديف العمال برسفدا. خوش كبراين عزيز از درج وبردم جبر محاضرات ايرو سي ساعة هبو من دي ساعة جي خد كم ساعات داوود فيس حاضر از هون بركة فيكم وقو بيجي وكارم بروجرام حميكي الدارخن بس درفتي بدن خوشكان نجاح جو بحثا ئانژی نامەیە سازیە ڕاوانگە بینی زمان و gelekî baş e. Ez ê xatir ji we bixwazim ez ê piştî saet kê vegerim. Bimîn xweşiyê de. Ser çava bavê manî Xwedê bi te re bê, Xwedê te weke gotî bi serkeftin bê karê te. Rastî herdem saziyên civaka sivîl yanî her du bi hevdû re dema bûyer têne ser miletan bi hevdû re karê xwe dikin û alîkarên jî bi hevdû re. Dema di rewşa xirab de Dezgehên mafên mirova gelekî çalakîn çalakîn kirin li ser erdê jî û her wiha piştî ku derketin yek ji wana kê Munezema Rewangeh Dezgeha Rewangeh ya Mafên Mirova û ez pîrozbahîkê bi navê vê dezgehê didim yekîtiya me yî nivîskara her wiha ez jî endamek ji her dika me Bi vê vekirina vê bîrwaha da ku karibê di pêşerojê de li ser erdê dengê kesên rewşenbîr derxînê û bi azadî. Ji ber ku ew jî rastî dezgehên rewşenbîr e û yê rojnamevan e û yê nivîskar e. Ti cara nekêmî dezgehên mafên mirovan e. Ji ber ku ew in yek yê pênûsa azad in. Û em jî hêvîdar in ku ev pênûsa azad îro cihê xwe di welat de bigire û her wiha di wan parçeyê Kurdistanê dî jî pîroz be bi navê Dezgeha Rewangehiya Mafên Mirovan. Saet xweş. Ya te xweştir û rastî çiqasî îro xweş e îro em bi hevdû re ne wilo weke civateke yanî ser bêjim dilgermî û evîn tu çawayî fedwa çawî helbet îro gelkî kêfxweşên wekû çawa miletê me jî tu welat de kêfxweş e vê Doktora Mehmûd rastî yanî îro şahîke gelkî mezin e û hûn jî karekî wilo pîroz dikin hûn şev ji binî ne razihane yanî ev cihê cihê şehnaziyê ye. û cihê ku dilê miho germ bê wextê yek dixwaze karekî wilo hevbeş bike. Spas dikim xwişka Necah. Pirsin hatina ew bi rastî pîrozayîn hatina kak Siyamend Mîrze got hûn çika îna derxin karibê evîn bixwênê ya piştre ji kê kak Hejar Botanî ji kê Hejar Botanî bixwênê. Belê. Evîn heke karibê. Ez lê digerim Mehmûd. Va li ser şaşê ye. Elif mebrûk. Va li ser şaşê ye. Kerem bi fedwa te bixwîn. Fedwa te bixwîn ama tu hazirî ji te re dikarî bixwînî ji ber ku min negote Yisra ji ber telefona û kêm biçûka îca min belkî nabînî qenc dûr e. Kerem ke fedwa. ألف مبروك لجميع الكتاب والصحفيين وأنا مسرور جدا حين أتابعكم حلقة بحلقة وأنا أحد الناس أكتب فقط ولا أعرف أين أنتمي للكتاب والصحافة أم الفكر أم المثقفين أم السياسيين أقصد التعليق وهذا ليس إحساس فقط بل إحساس الكثيرين ربما كثيرون سيعتبرون أني أتكلم باسمها باسمهم في هذا المنبر ولثقتي بقامات بقاما بالقامات الكبيرة في هذا الاتحاد من الأصدقاء والصديقات سيقبلون تعليقاتي بصدر رحب كما تعودنا عليهم ونمون عليهم لحد وصول سكيننا لعظمهم مع ذلك ديمقراطيين أكثر من الديمقراطية المعروفة ولطفا أكثر الكثير وحين نزانم Spas gelek spas bo te mamosta. Ya dî jî ket karibê ya مامۆستا هەژار بۆتانی هەڤالێ ما ئەندامەیە يەکیتیەت بافتتاحية مباركة لمكتب الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في مدينة قامشلو ونرجو نحن أعضاء الاتحاد في دياسبورا أن يكون هذا المكتب صوت كل مثقف كردي وصوت الشعب الكردي في أقصى العالم ئەم ژ بهێڤینە گەلەک سپاس مامۆستا هەژار ژ بۆ تە ژی هەڤالەکی مە سانیار کامل بڕاستی ژ دەستپێکە وەشانێ سلاڤ ژمەر دشینە گەلەک سلاڤەی مەشتەرە گەلەک رێزا مەشتەرە گەلەک سپاس بۆ تە. ئەو کورێ منە. بەگەرە جەم تە مامۆستا ئەڤین هەگەر بە ئەڵمانی دانی زۆ ئەڵمانی زۆ یعنی رائع نه نجحت برێ سوپا یعنی کەفاوی ناکێتێ یعنی گەلێکی باش خۆشە ڕاستی. یعنی دەمام ئەم دەرکەون سەر ئەکرانێ فەمیلیا ما وەکە گوتی مالباتا مە هەموو ژی کەن و مەرە دەرکەون بەس پشت پەردێ بێژە کێفخۆشیا خۆ ئەو ژی دێ خویا کرێن و پیرۆزباهیە ژی ددێ بەلێ. خوشکا نەجاح دەروێش عەبدولعەزیز کێ نیساندنە کریا تکاروێ یەک دەرخنە سەر کرانێ کە تم بخوینێ. سەر شاشێ ئەزێ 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 بخوینم. ئا ئەمە دەروە دەروێش ئەوە دەرکەتیە. بەلێ بێژێ نوبارک للجميع فتح. Civaka Nubarek Civaka Kurdî bi ismî û ism el-a'da el-îdariyîn wel-muşrifîn fî sefhet el-sefa wel-însaniye tecme'una lil-cemî'î fetih ferh Taban yanî mubarekê dişiyênê bi navê xwe bi navê îdariyê vê sefha sefa wel-însaniyê yê ku weke gotî ew me digihîne hevdû navê sefha wa wilo ye bije fetih ferh fî Qamişlî enhum Derwîş Ebdilezîz min Bochum Elmanya em gelekî spasdar in mamosta Ebdilezîz. Û spasiya me jî ji bo vê rûpela ya ku weke gotî mirovatiyê û zelaliyê milet digihênî hevdû û em hêvîdar in ku em karibin rastî em hêviyan em pêk bênin. Spas kak Hewas Mehmûd elf mebrûk li iftîah el-mekteb fi Qamişlo spasiya te jî dikin gelekî kêfxweş in ku tu amadeyî îro tu vê kêkê me şopênê teban kak Hewas tu yek ji me yî. Tu yekî nêzîkî, tu yekî rewşenbîrekî gelekî cihê rêz û îhtîramê yî. Axiftina te yanî pîrozbayiya te gelekî em kêfxweş in. Silav û rêzê me ji kê ji te re ne kak Hewas. Karibê stranekê deynê. Erê belê ez ê strankê deynim. Emîn Osman ji kê ji me dişênê ez bawer dikim Emîn li Kanada dimînê. ألف مبروك لكم ez ê bixwînim mamosta. نجاح ومزيد من الإبداع وأن يكون في خدمة الجميع سپاس کاک ئەمین gelekî spasiya te dikim silav û rêzê me ji kê ji te re ne em hêvîdar in ku em di cihê weke gotî sîqeta ku hûn me tên bîr baweriyê we ku bi me tê em hêvî dikin ku em di cihê wê bîr baweriyê de bin. Baş saeta we teva xweş û siba we bixêr. Dîsa ana neh li cem me bû siba ji ber ku 5 û rubike ana fel neh li cem me bû siba. Siba we bixêr ji cem me ji Amerîka dibêjim û em ê li stranek ji ji Efrînê guhdarî bikim. Efrîna rengîn. Sêvîdarim got lê we. Em vegerin Koçka dela Em vegerin Birayê hêja Em vegerin Koçka dela Em vegerin Birayê hêja Li gundê xwe Li warê xwe Li gundê xwe Li warê xwe Gundê min çendê şîrîn e Ciyê bav û kalê me Gundê min çiqas şîrîn e Cîwarê bav û kalê me Cîwarê bav û kalê me Cîwarê bav û kalê me Bêbîram kaniyet avê avin delal vedixwarijê bêbîram kaniyet avê avin delal vedixwarijê Ji gundê min, ji warê min, ji gundê min, ji warê min, gundê min kaniya evînê, ciyê me muzînê. Gundê min kaniya evînê Cîwarê me muzînê. Ser birînê Melhema li ser birînê Melhema li ser birînê Melhema li ser birînê Ji te dorim welatê min li ser te ne awazê din ji te dûrim welatê min li ser te ne helbestê din di gundê min di warê min di gundê min di warê min ciyana min dijwar her dem bîra te dikim ciyana min dijwar li her dem ez bîra te dikim bêhna xwe te dikim bêhna xwe te dikim bêhna Saet xweş bi rastî stranê pişkê xemgîn e. Bîranîna welat. Evîn min xwest ez axaftinekê bikim ku derfet hebe kurtî. Kak Siyamend Mîrza axaftinek kir ji bo nî rexnê ku an û em rexna Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd kin û sîngawa feraha û demokratiya we gelekî gelekî feraha e. Taban ev cihê ez gelekî pîroze yê dike spasiya wî dikin ji vê axaftina here û bi taybet sîngama feraha û em hêvî dikin ku ev sînga ferah li cem hemî rewşenbîrê me û saziyê rewşenbîrî li cema hebe bi taybet deriyê me vekiriye ji rexna re heta rexnê hişk jî bin û em di wê amade ne ji kîja kêlîkê re ji kî kesî re ku werê giftugoyê me re bike rexna li me bike bikeve yanî nego yanî heta heta êrîşî jî me bike em musteed in deriyê xwe em jê re vekin û em amade em jê re çi pirsê we hebin em amade ne jê re. Taban belkî vê kêlîkê ne dema pirsa ye û ne hîwareke bes yekî vekirina mekteba me bîroa me ye li Qamişlo û em pîrozbayiyê ji we teva re diçênin û ji bîroa xwe re çênin ji ji yanî dostê xwe yê ku îro li bîroyê de em ji we re diçênin û mêvanê xwe yê ku li hundirê bîroyê ne îro. Evîn got karibê ya kî ji we kak xweşka Necah ya Yusra got karibê heke dikaribê bixwînê telefona te ne mezin bê Merwan Umerî pirse axiftinek kiriya got karibê bixwînê. Ez karim bixwînim. ألف مبروك وبالتوفيق والنجاح وإن شاء الله تكون مقدمة لحل كل الأمور المعلقة وتقريب وجهات النظر في خدمة الشعب الذي فعلا تعب كثيرا ولم يعد يتحمل. طبعا المثقفين تقع على عاتقهم أمور كثيرة ونتمنى أن يكونوا في في مكان المسؤولية. بالتوفيق والنجاح من قامشلوكا أفيني. بله ناوی قامشلوکا ئەڤینێ gelekî şêrînê û bi rastî cê dilxweşiyê dema navê Qamişloka Evînê dibînin. Got em em dûrî wê ketine lê ne bi kêfa xwe wek me berî ana got silav û rêzê me jî ji hemû kesê ku li welat mane got îro di vê rewşa a zehmet jî derbas dibin û xwe girtine bi axa xwe û xaka xwe silav û rêzê me ji gişarin. Belê doktor. Kerem berdewam. Bavê Alan Bavê Alan elf mebrûk li îttîhadîkum Bavê Alan şandibû çû Ehmed Mer'an انت الامل وصوت الحق والعمل لا القيود تحكمها ولا السلا ولا از بقي انت نما دكتور دانيه. للقيود آه للقيود آه أنت الأمل وصوت الحق والعمل لا القي... لا القيود تحكمها ولا السلاسل تثنيها الكل يكابر وتختفي مراميها عشق الجوارح غذاء Peyv TV rişandiye belê Peyv TV belê وزادي يرويها ترميه وما زال الأمل ألما يغنيها كل الأبواب تغلق دونها فهي إن غابت يبقى الأمل يجاريها بالعودة وهذا ما يكحل أمانيها. قل خوش بو خو هلبس بو اللي منبرنجي هلبستي خون. گرک مبرنگی هلبستی خوند بایا وک آوازکی خوش بو خبرده هناوان اف گوتنین خوش. محمود ملا دبێژە پیرۆز بە ڤەکردنا پێنووس پێنووسگەهێ باسم ملتقى نرجس الثقافي والاجتماعي نبارككم على فتح مكتب الاتحاد في الوطن. قال لك سباس جبوا وجبوا بيروز باهية و بيروز باهية جو جمرتين جيك خوشية وجيد السوزيين جو ايرو متشوبين قال لي ما الولاط والهمو دردورين جيهان جيجو كردلي ايرو متشوبين وفان فان سلافا دشينن. محمد اوسي محمد اوسو بپارا ببارا پیروزبه ذكرنا بينوزجها بينوزجها لقامشلو. بله قال لك سلافين مش ببارا جوار هن خلك المي كرد لكويدري دردوري جيهاني بن الولاط بن. قال لك سلافين ماشي جوار هنا درويش عبد العزيز أنتم الوفاء ونحن فخورين بك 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 وبكل طبعا صادق داني. امجي قال لك كيف خوشن بوا الاستاذ سيامن ميرزو عضو المنصة الجماهيرية لوحدة الصف الكردي كل التوفيق في مساعيكم. قال لك بخير ج تماشافان تبارة قال لك بخير ج قال لي مرم ام كيف خوشن جو ايرو بمر امدنا وبمر بي كيف خوشي وبيد السوزيه بمرنا بذكرنا اهنغاما بفزقها لقامشلو. از بيشم زو درن تعليق تيسر شاشة وزو درن. بلي افين بردوام بدي افين بردوام بدي بس كلامك ما مستافين كلامك فدوى كلامك عندي. ام ما مستمزجين المرأة مدايا بيجم باك ستيجي ده جو اني بس راكراني. بلي بلي بلي. طبعا مزجين بمرية سباطة بخير مزجين. هالبسطانة مي دلال وخشك سباطة بخير. سپاوزی بخیر سپاس دکم. براستی سورپرایز که خوش بوش دلو جان از ویگا ویگا و پیروز و هجال و پیروز کم لملت کرد لخوا بهیویا گو براستی افگاو ببی درفته که پیروز بو بلند کرنا پایوا کردی رسن جبو بهتر بلاف کرنا چند و ویجا کردی و کلتورا هجا بهیویا گو او هر تم و تم د خدمتا پرسا کردی برجواندی ملت کرد ای بلنده بی. بله فرمو اوین سپاس بوا روز بوا توا براستی سرپرایز که خوش بوس ویروژه منتبل ویدی دیتن. بله کرم کرد. از قالك از خوازم بيجم ابين قد فتها ب از كيف خوشم بهوالا ما مزجين بس برسك جمع مستا محمود رهاتي قاربه برسبي بده نتا خوند بلكي ما مستا. مخند طبعا از قالك سباسيا كاك مصطفى علي جان دكم براستي بيف تي في برين هاجي ما مسرع خفتنا. طبعا ابيك بكود بيجين هيفيداري ما يبيشي روجي دنا انه هيا زمان دي باخم زماني الماني جي بياخفتن يعني ساعتك زماني الماني بياخفتن ساعتك زماني انجليزي بياخفتن. طبعا كادرك جرد في بتيبت وكسيكم باسبوريكم بين بوارة تكليا بير بكن ام دزانين كي وقتي اف بزمان دي بياخفتن بهوردكم وي جهداري مقالكي كيم باللي وكا قوت داخيا كرن نامنا دي نقلكي بيويستا واف بروجي عمديا ام سرد سكنن ام سرد اخفن هكا جمرة درفت هات ان شاء الله ما بينا وكن يعني بس بزماني انجليزي بتيبت زماني الماني جكم ما سر سكنينا ام يفيد كن دمك نيزيك دم كاربن وينا بيك بين يعني سباس من سيجار كدي. سباسك محمود ما ما اشتغل مزجين قد كرمت خاص ام برسبا. خوش كان مزجين قالك بخير هاتنا ويتكن براستي ما هي فيدار بو كردي هلبستك كرديش كي باخذ كاربي بيجي دوي روجا بيروز دا. Belê spas doktor spas ji bo ji bo teva bi rastî weke divê ji ber ku mijar welat ve girêdayî bû me hez kir we xwest ez beşdar bibim bi helbestekê ku bi rastî di 2019 de di cotmehê de min nivîsandî bû ez hez dikim deriya were wek diyariyê ji bo xelkê me xweragirî Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî yê bêjim. Helbest belkî 5-6 deqe ez nizanim eger ew derfet hebê ji bo ku ez hez dikim heya dawiyê bixwînim ji bo ew xweşbûnayê bi rastî neçê. Kerem ke mamoste. Kerem. Ez ê hinekî muzîkê jî li ber e pêxim. Dengê muzîkê baş e ne? Ne na dengê tu bi xêr hatî Mizgîn. Spas, spas Necat. Spas bo teva Evîn, Yusra Xan, Mamosta Abdulbaqî. Ez bo dema we nebim bi rastî ez ê helbestê dest pê kim. Navê helbestê Sîmerê Sîreng. Li hemberî Li hemberî evê bêdengiya bêdawî û divê qonaxa herî xiniz a dîrokî li wir im û li wir in nexşên giyanê min, salên çûyî û hatî ên temenên min û li wir in perestgeh henas û xewnên min. Li wir im û li wir in hêviyên paşerojê, germahî û tîrêj yên rojê. Li wir im û li wir digihêjim mirad û dozê. Li wir im û dixwazim ku li wir hevokên min bibin baran da wan şewatan vemrînim. Dixwazim goristên min bibin xanî û wan hejaran lê bihewînim. Dixwazim gojgûkuba dilê xwe, dixwazim gojgûkuba dilê xwe sêmfoniyeke hêmin û aştiyane biafirînim. Da di wê tariyê de, da di wê tariyê de wan zarokên tirsiyayî bixewînim. Li wir im ne peyv û ne rist. Min ew di ferhengan de nehiştin û negihiştim ku hevoka helbesta eşqa te lo welato bi dawî bînim. Kurd im li wir im, Kurd im li wir im, Qamişloma, Kobanê û Efrîn im, li wir im hewara Ciladet Beyta Osman Sebrî û Cegerxwîn im. Têlên têlên tembûreka ku ji bişirîna yaran hatiye sazkirin, dengê Şêxo ma awaza gem revîn im. Xêzên xur û neştuman perwer im. Fîxana pênûsa mizgîn im. Li wir im û tu dosto, li wir im û tu dosto ka ma tu kanî do em bi hev re di yek cengê de bûn û îro kanî soz û peymana te ka tu kanî lo dosto good morning how are you ma tu çawa nî biner hîn li vir im balindeyê fonîks im jina xweliya xwe re dibim û ber bi jor ve, ber bi asoyê ve baskan ji nuh diperidînim, li wir im tevî ku demsalên çinînê şewitandin, xec xecokim ji nav dûmanê li ser dilê latî xwe bi xwe dibişkivînim, li wir im sirûda mendehoş ji pertûka eşq û jiyanê, meya pîroz ji xumê hezkirin û viyanê, li wir im û hîn xwe ra girim dosto, li wir im hîn xwe ra girim dosto, balindeyê fonîks im, ji nav rejiya xwe ra dibim, li wir im sunbila bêcir im, di wan zevî û bênderên şewitî da, dikin nakin nayêm sohtandin, li wir im lavija serê sibêdeyan, nimêja berbangê. Pêta agirîn di wan perestgehan de vena mire û nayê tivemrandin. Kurd im fonîks im dosto, sîmerê sîreng im dosto, ji çiyayê Zagrosan, ji Amed, ji Mihabat, Hewlêr û Qamişlo, giyakê vejînê dermanê birînê li ser ber bi asîmanên xwedawenda ve li ser perê xwe re hildigirim, biner dosto, biner dosto hîn li wir im, her û her ji nav xweliya xwe re dibim. Spas dikim. Spas. Gelek spas dikim Mizgîn gelek em gelekî kêfxweş bûn rastî bi hebûna te. Me ez dixwazim tişkî din jî bêjim tevlî ku ama em ana hemû live in û gelek mêvanê me jî hene. Mizgîn wê mêvana min bi roja lehdê bi di programa min de yê ku ez pêşkêş dikim. Em wêne em ê gelek helbesta bixwînin û wê gel me bi roja lehdê. Gelek spas. Spas ji bo we ez derfet hebe ez hinekî pîrozbahî hatine gizkaribim bêjim evîn ê got brûsk şandine bi nav ez ê bêjim bi rastî li ser ropela mamoste Brahîm Yûsif jî gelek pîrozbahî hatine jêrê ji ber lo ez dixwazim ku ez wa jî bi nav tenê ez bêjim taban ê got ji me re ana şandine bi taybet Hiso Efrînî Nîroz Xelef Emîn Osman Bunya Cegerxwîn, Nafi Bîro, Hewas Mehmûd, Emîn Esman hîn jî gelek pîrozbahî tên. Ez dixwazim ku ê ku ji mamoste Brehîm Yûsif re çûne jî em dixwazin em navê wa bînin ziman bi rastî gelek in. Azad Ehmed ew jî kê pîrozbahî ana şandî di riya hevala me Ruqeya re pîrozbahî ji me tên ew dixwazin ku em navê wa bêjin. Yek kesê ku ji mamoste Brahîm re bêkes Brahîm Zehra Ehmed dibêjin me navê wê na got Salah Mihemed Ehmed Îsmaîl Îsmaîl belê Ehmed Dilî Ehmed Ebdilwehab Ebdil Ezerdîn Mûsa Şehed Hacî Xurşîd Elwelî Kawa Derwîş Ebdilqadir Xelîl Semîr Semîr Salih Hemo Ebdilxan Tildarî belkê ew hevalê me ye ev pîrozbahî ji mamoste Brahîm re şandine. Em ê her carê hinek nav nav bixwînin û em ê dîs lê vegerin ji bo em demê gişî bi nava bi rastî nexwînin. Em gelekî spasiya wa dikin û û vê pîrozbahiya wa dikin. Belê evîn em her carê me hinkî ji van pîrozbahiya bixwînin. Belê ana fermo. Belê ana bû dem ku em strankê Mihemed Şêxo guhdarî bikin. Spasiya kek Ebdal dikim ji me daxist. Em ê tev strana Nemir Mihemed Şêxo guhdarî bikin. Belê belê piştî piştî stranê jî xwişka Evîn gelek pîrozbahî hatibûn li ser ekranê dema xwişka Îsraê xwe dixwendin. Da dîsa ê kontrolê ji me re vegerînin da em wanakê bixwînin û em ser ve derbas nebin. Belê, belê. Saet xweş, saet xweş kek Evdal bi rastî Mihemed Şêxo ez bi qey dilê her kesî Kurd e û dilê me hemûşkayî ye. Tê bîra me ez dixwazim vê bîranînê bînim tevlî me guhdarî li strana wî kir. Gava çû rehmetî Mihemed Şêxo ez sefê 11 bûm wê çaxê em belkî tê bîra we jî keçik na. Wê çaxê em çûn medreseyê ez sefê 11 bûm tê bîra min. Ez jî sefa 11 bûm evîn çima tabî ez tev hev re bûn. Medresa Qedsiyê bûm sefê 11 bûm ez jî. Belê erê wê çaxê em çûn mektebê û mektebe yanî gelek gelek keçik û gelek xort nehatibûn nedixwestin bên û yanî wek wek idrabek wek şoreşek biçûçik çêbûbû nizam çawa bû bi rastî û gotin yanî gotin ê ku neyê medresê wê çaxê em ê fesil bikin û em nahêlin ku bê nizam çi bes ez û çend hevalê xwe keçik me xwe dan hev û em çûn yanî em me got bela bela. Tê bîra me wê çaxê yanî kesî tê nebû medresa erê bi rastî rojekî gelekî Rast tevlî wilo yanî tevlî wê metirsiyê û û weke gotî tehdîda medresê ya mektebê got wê me we fesil kirine min gîş Tirbespiyê dîsa me keçika xwe dan hevdû me tê bîra em pîkabek bû me me kirê kir û em hemû çûn Rastî dilovaniya Xwedê li giyanê wî bê wê bimînê semboleke huneriyê li di dîroka Kurdî de. Ez dibêjim hinek pîrozbahî jî hatin yek ji wan ez dibêjim Bavê Aras. Mamoste Necah Bavê Aras dibê bi rastî wexta min li stranê guhdarî dikir yanî ev kete hizirê min de jî yanî dibê çima weke xelatekê bi navê rehmetî Mihemed Şêxo Nayê amadekirin û weke bijî pê nayê xelatkirin çi kesî hunermendî hêja yanî salane bi rastî ev tiştekî bê pîroz pêşniyareke pîroz e. Gelek spas Bavê Aras. Belê ger Fedwa dikare berdewam bike. Mamoste Derwêş jî dibêje wî çaxî em jî medresa Erûba dibê me dev ji medreseyê qera û em tevlî و خبرنا طالبات اللي هربنا المدرسة ji bo tevlî wê rojê bin bi rastî ev tê tê wê watê çiqa rejîm roz zordarî dikir û yanî kesekî hunermend bû nû cenaza wî na qedexe bû ku kesê Kurd hazir bin. Ev navnîşaneke ku yanî çiqa metirsiya wa ji kesê rewşenbîr, ji kesê hunermend hebû wî çaxî gonama way siyasî hebû, gonama way ji bo kurdatiyê hebû em cihî wî bihişt bê û gelek rêz ji we re me temaşevanê me. Fedwa ez dikarim tiştekî bêjim derfet hebe ez bêjim ev tê wateyê go çi qasî me ji netewiyê me vexwariye yanî wek çawa zarok ji dayika xwe şîr divexwe wilo jî miletê Kurd hestê wî netewî çi qasî wilo bilind e û çi qasî karê tevî metirsî hebê Di wî demê de di helkeftinê wilo de tê bêjê tê bînê miletê me hemî yanî destê xwe de destê hevdû de wilo bê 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 rêveberî jî wek çawa 12 adarê çêbû yanî gerek bûyer hatin ser miletê me Kurd de şahiyê de û nexweşiyê de jî yanî daxuyanîkek heye ku ev miletê ha di vî hestê hey netew ti cara nayê perçiqandin çi cara dengî wî nake nabe mirê. û ew ew weke gotî ew helkefta ku çêbû ji bo wefata. Vî hel dengbêjê hêja rastî nemûnek bû ji vê tişta hanê re. Belê derfet hebe geskar bim. Sira spas xweşka Sûrê megre xweşka Îsra xweşka Necah spasiya we dikim. Hinek nivîsandin hena xweşka Îsra belkî tu nikarî bixwînî kak Mahîn Şêxanî yekî dostê me delal e taban yekî jê yani iskar rojnamevanê Kurd. طبعا بلكي وشكاينا نخند اسعد الله اوقاتكم جميعا لكم خالص التحايا القلبيه نهنئكم ونهنئ انفسنا بافتتاح المكتب لكم كل الموفقيه ونجاح ومبارك للجميع. قالك سباسياتك ماهين قالك سباس سيرفي بيروزياتا طبعا بيروياتا وتلويدي امادي وتخدي وقتي وخدي gelekî pîroz e vê axiftina te delal xortekî dî Rêzan Şêxo her bijî ji we re kekê pîroz hêjaya. Pirsek heye heger dikarim berseva bide. بيجي بأقترح على الاتحاد إنشاء قلادة باسم الفنان الراحل يتم إهداؤها لأفضل مغني كردي من خلال مهرجان أفضل أغنية لكل عام دبيجة. Ez bi qey yekîtiya me tiştê ku lo çêkirbûn yanî xelat û tiştê lo dan rewşenbîr dan fat heger dikare ser. Bi rastî bi rastî berpirsyariyê yê pîrozayiya îro ne amade ye li vê dê ne li vir e gerek ew wî nabe bersivê dan ji ber wê jî ez bersivê nadim. Taban gelek Yanî xelatê me hene, xelat bi gelek nava hene, xelek tê danî hinek ji wan ji ser du sala her car tê yek dubare dibe û hin hene her sal jî kê dubare dibin. Xelatê bi navê Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd gelek hene. Ez bawer dikim ev jî yek di nava de heye yanî xelat digihine navê rewşenbîra, digihine yê jornalîsta, digihine yanî hunermenda. Hemî jî kê gelek cara xelatê bi navê Yekîtiya Nivîskar û teban xelatê yê bi navê hene, bi navê Cegerxwîn xelat heye û ez naxwazim bikeme vê çikê de ji ber ku ne ne ixtîsasê min e bi rastî. Me hêvî dikir ku ew ne amade bê vê pirsê bike. Elmuhim niha ne wextê vê axiftinê teban îro mekteba xwe pîroz dikin vekirina vê mektebê. Ev pirsê ha carna mijarin çêdibin hûn pê dirabin ki xweşka Îsra bê, Fedwa bê, Evîna, Necaha her car ji kê mijarekê din û gelek cara nêzîkî va çîrokekî Silêman e ji kê xortnejî ji kê hene. Taban Peyv TV îro nêzîkê nêzîkê bawer dikim deh mijara her heftî pêşkêş dike. Em ê yanî bawer dikim em digihine dawiya xeleka xwe ez ji we yek bi yek dixwazim ku her yekî yanî pîrozbayiyekê û axiftina talî bike. Peyv TV min karin bigirin. Min dixwest berî vêna ez bêjim gelek sûret hatibûne girtin û vîdeo jî hatibûne girtin ji mektebê mixabin niza çima înterneta wan nexorte ku ji me re bişîne me derxistibûna ser ekranê. Fa em ê niha dest pê bikin hema ji xweşka Îsra axaftina talî bê ke û piştre xweşka piştre Evîn û piştre xweşka Necah û zê da dawiya êziyan ke zê mê xatir xwazin û mî derkê Belê دكتور gelekî spas mamoste Derwîş Ebdulezîz dibêje divê teme tekrîm الفنان المتألق محمد شيخو في Komela Hêlîn في Almanya û Listaz İbrahim Yusuf Mayqasir xelat hatî dan ji hunermendê mezin Mihemed Şêxo re ji belî Yekîtiya Giştiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd belê em vê roja dîrokî em li yekîtiya xwe û li miletê xwe Kurd û li hemû rewşenbîra em pîroz dikin Ku îro rojeke dîrokî ye vekirina nivîsgeha Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li welat li Qamişlo û em berdewam in bi gava ku ofîsê me li hemû bajarên Kurdî wê vebin û em hêviya serkeftinê li ji hevalê xwe di welat re dikin û em rêz û silava dişînin ji hemû kesê ku li me temaşe kirin ta sê saet çar saeta bi me re berdewam man. Cekê xweşiyê bû bi rastî ku ev soza me û miletê me bi hev re heye ser di vê riya rewşenbîr de di vê riya di vê riya ku em bişopînin di Peyv TV re em serkeftinê ji karmendê xwe yê Peyv TV teva dixwazin û em dîsen pîrozbahiyê dişînin ji ofîsa xwe re û silav û rêzê me ji we û temaşevana teva re û lêborînê em dixwazin me nikarîbû em hemû pîrozbahiya bixwîn ê ji me re hatin ji ber ji mamoste Brehîm re zêdî 61 pîrozbahiyê hatiye û hevala me Ruqeya jî gelek nav şandin. Derfet tune ku em gişa bixwînin. Bi rastî giş cê rêzgirtinê li cem me ne û gelekî spas ji bo wan. Spas dikim xweşka Îsra, xweşka Fedwa kerem ke. Ez cardî pîrozbahiyê dikim ji hevalê me re ê li qal Qamişlo ser erda welat ku ev îro ofîs hate demezrandin li wê dê û hate vekirin pîrozbahiyeke germ ji we re bi hêvîna ku cihê têkiliyê Dengê interneta Fedwa çû. Evîn kerem ke. Belê ez bi hêvî me ku têkiliyê me bi çi kesê rewşenbîr re çi kesê di doza yekgirtina mala Kurdî yekgirtina çanda Kurdî parastina çanda Kurdî pêşxistina wê Em bi hêvî ne ku ev ofîs mala tevdeka ye û careke dî pîrozbahî ji tevdeka re. Gelek spas xweşka Fedwa, gelek spas kerem ka Evîn. Em got qey tevê xweşka Evîn bes baş. Carekê got wala. Carekê got. Belê طبعا gelekî wete xweşim ez bi Peyv TV kêfxweşim ez bi mekteba hanê em Yani bi rastî yani nizam ez çilo bêjim bes hêsrê fedwa ew ku dibêjin hemû tiştê dilê me gotin. Em gel serkeftin ji war dixwazin. Em hêvîdar in ku ew karibin em bi hevdû re em tişkî bikin ji welat kî Kurd be kî însanê Kurd be dixwaze ji welat bikin. Ez hêvîdar im ku em karibin alîkariya wa bikin û bi hev re em tiştekî bikin li Qamişlo, li Sûrî, li Kurdistanê taybet ji miletê xwe re û ji cem me saet ana va bû şeşê sibehê em ê çilo razên ez nizanim bes şeva we xweş ji cem me û rojek xweş ez hêvîdar im ji bo hemûşka û silav û rêz ji vir ji Amerîka heya Qamişlo ji hemû miletê me yê wê derê. Spas em ê vê mamoste Evîn. Ji bo ji ha pê de zê pêş got mamoste heke şaş bûn pê re da dîs nebêjme zê şekî. Mamoste meşî. Mamoste Necah kerem ke. Spas Doktor Mehmûd û spas hevalên ezîz Yisra û Fedwa û Evîn û rastî îro felen jî cihê şehnaziyê û kêfxweşiyê ye û çiqasî çiqasî min dixwest îro el Qamişlo ba me. Çiqasî îro min dixwest îro el Kurdistana pîroz ba me, Kurdistana sîro ba me, Sûrî ba me û îro me jî me karîbana em destê xwe bixin destê hevdû de û em vê vê roja hev hevdû re em weke gotî vê ofîsê em vekin û vî karî em bi hevdû re bikin. Yanî û em hêvîdar in ev ofîsa ku vebû destpêkek bê. Rastî ew ne destpêke ji kar re lê wextê ku dezgeh hebe helbet kar bêhtir birêve diçe û bêhtir karê çalakiyên baş û xweş bike û milet bêhtir bigihîne hevdû û bêhtir îro weke gotî qelemên weke min cara dî jî gotî qelem bi azadî bi azadî û deng jî bêhtir bilind bi ser ji weke gotî ji êş û azarê miletê me Kurd û ji doza miletê Kurd re bê. û çi helbet çi çi pînosek bê gonet xizmeta miletê Kurd de bê ew pînos yanî bê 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 encama. û tiştekî dî jî ez dixwazim bêjim yanî îro heger em bînin rastî yekîtiya me nivîskara Gavnî gelekî pîroz din. Yek ji wan kê Peyv TV û ez gelek kêfxweş im ku îro ez yek ji karmendê wê me û ez bi vê weke gotî vê malbata hay pîroz û em hemû bi hevdû re xizmetekê dikin û em hêvîdar in ku miletê me ji vê tiştê razî bê û pêşniyarê we çi hebin îro ji me re pêşkêş bikin di derve û li welat jî û em gelekî spasiya çi kesê ku gotinek şiyand. Gotinê weke gotî gulek şiyand. Pîrozbahîk bi navê dezgeheke fêrmî kir. Heger nehatibê xwendin jî wek hevalê me gotiye lêborîn heye. Em lêborînê dikin û ez dîsa pîrozbahiyê didim me tevan û her kes serkeftin bê ji ji yekîtiya me re û ji miletê me re û ji vê ofîsa ku îro vebû. Spas dikin mamosta Necah ez ji bo şaş nebim ha. Na na. Ez gelek spasiya we timama dikim bi rastî ez spasiya kak Evdal jî dikim li pişt kranê ya û kesê ku amade bûn li kontrol kirin ez gelek spasiya we dikim silav û rêziyê ma dîsanekê ji dostê hevalê me ku îro di mektebê de ne û mêvandarê ku îro amade bûn ji çi yê siyasetmedar bûn çi yê rewşenbîr bûn çi yê dostê me bûn yê ku amade bûn pîrozayî li mekteba me kirin. Ez hêvîdar im ku mektebeke serkeftî bê, pê karekî serkeftî bê. Ez hêvîdar im ku bibe derîk ji bo nêzîkbûna di navbera ma û hemû saziyê me yê Kurdî de çi yê rewşenbîrî bê, çi yê siyasetmedar bê ku derî ferehî vebê di navbera koçbara de û navbera kesê li welat de. Ez bawer dikim ino ev nêzîkbûn Ne bes bi mekteba me çêdibe taban berî niha jî me gotiye îro înternet temam nêzîk bûn kiriye. Ez spasiya kesê ku dî silav ji me re şiyandin navê wana yek ji wan gelek ku gom negihan bixwînin weke Macid Ebas, Xoşnav Mûsa, Xerzan Sasûn, Ebdulhenan Hemdûş, Ceko Xelef, Ebdullah Henan Hemdûş dîsanekê daniye. Taban temam kesê ku îro me negihan em axiftina bixwînin û dîsanekê zê vegerme wê pirsa ser weke xelatê ku didin mixabin îro xweşka Narîn Umer ya ku berpirsiyara xelata di Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd me hêvî dikir ku amade bê. Ew ê nekarî û bi ferehî ser xelata biaxivê û çi xelat hatine danîn û bi navê kê ne û xelat gihane kê. Em hêvî dikin ku carekê wê xelekek bivêne ser vê na bi taybet wê bê danîn û xwişka Narîn ew gelek programeke wê heye karê carekê ser vê na bisekinê. Dîsanekê pîrozayî ji hem دكتور بعدين دبي مقطعي فيديو جمرتين اش قام شلو جو نزا تشتك امده هذا جو مقطع بين ام كارن دي سنه كد جو نبيجي ام كاربن عبد الخالق جمر ستران كديني سر حتى كاربي كرم طبعا ناقرنها قال لي هفال دوسي هجا قال لي قوي ما تماشى. Xanê gotî çaxa bi koz û kûçe bere xweşmêra diketê midarên ma. Neyzevana bi Bexda derbeke dabûn Qasimê Mêrê. Lekekê ez û peyayê nijdevan li pêşiya peyayê me birin xanê bira wezlemînê. Erê halê min ê. La halê min ê, li min ê, li min ê, li min ê. La halê min ê, li min ê, li. Limnê limnê wa limnê wa limnê limnê La piştî hepa dibrê xwe xanê got dimînim darê dinê Arê min Xweş mirovinan Birîndarê mirovinan Minan Li wextê kanîn û nanînê titîn Erê ji êvarê heta berê sibê Xewka xwişka te nayê birîndar Saeta te va xweş. Bi rastî vîdyo em ana em kar tînin, em hewl didin ku em wan derxînin ser şaşê. Lê program wext jê divê heya ku wa daxînin. Yekî ji wan a vîdyo ji hundirê Qamişlê ez ê ana daxînim Yîsra. Em lê binerin. Tamam? Dar yanî hûn dengê vî miletî ne. Yanî hêviya me ew e ku hûn karibin bi rastî jî bêtir bi rolekê bilîzin nêzîkbûna yanî heta rêxistinên siyasî, partiyên siyasî ekîd hêviya me em berê jî we nas dikin û rola we û yanî rolek gelekî girîng e. Em hêvî ne yanî vekirina ofîsa we yanî gavek bê li ser vê riyê û ême wek encûman jî wek Partiya Yekîtî jî em sozê didin we jî û didin miletê xwe em ê berdewam bin di karê nêzîkbûn û yekrêziya miletê Kurd de. Lê ciyê mexabiniyê jî îro wê çaxa ke yanî rojnamevan ew îlamiyî çalakvanê Kurd tên girtin. Di bin çi îtîbarê de bi rastî ev cihê şermezakirinê yê em hêvî ne ev hale bisekine û ev hala yanî li alîkî em tu dinere em karekî dikin li alîkî din de bi karna radibin dijî tersî tiştê ke em gihaştinê û tersî tiştê yê ke em hevdûr dikin. Hêvî ne miro wefadar bi ji gotinê xwe re û hûn wek rewşenbîr û rewş yanî rojnamevan Divê hûn dax bin li vî îtîcahî û ev hêviya me di we de yî wek em berê jî we nas dikin û carek din em ji we pîroz dikin. Belê ev mamoste Silêman Oso bû sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanî li Sûriya bû bi navê Yekîtiya xwe bi navê Encumena Niştîmaniya Kurdî ştexilî. Em gelekî spasiya wan dikin ku hatin bûn mêvanê me û pîrozbahî şandin Û hêviya me jî ew e ku dengê wî dengê wan bigihîn cê kesê ku ew daxwaz dikin berdana çalakvana û girtiyan. Belê ez dixwazim em bînin ziman ku wê sibe jî ahinga me li Qamişloyê berdewam be. Ji bo korona belkî nikarin hemû kesî jî bihewînin bi hev re. Ew hiştine ser nifşa her weke ku vexwendin jî şandin her carê nifşek pêşwa li nifşekî dikirin pêşwazî li nifşekî dikirin ku wan derbas bikin ji ber wilo bûn bi nifşa wê hinek bimînin ji bo sibe jî ji bo korona bi rastî hevalê me nikarin hemû mêvana jî derbas bikin belê em jî em spasiya hemû kesî dikin ê ku îro serdana ofîsa me li Qamişlo kirin. Termo evîn tiştên hebe. Belê, vîdyo bi te heye em ê daxînin anê nê sira û piştre ez deqey di vîdyo din dibînin heger dem defet hebe em ê wa daxînin û piştre em ê programa xwe ji bo îro em ê bigirin yanî em ê xelas bikin berdawî bînin em ê stranek talî deynin û siba wek gote got em ê berdewam bikin ji ber ku nikarin hemû bi hev dûr bin. Em ê vîdyo deynin Mehmûd dixwaze tişkî bêje beriya ez vîdyo deynim. Na vîdyo xwe deynin ji bo nî gom berdewam bike ji ber ku sibe jî heye sibe ji kê dîsa hîn xwe ez bawer dikim nizane ji cem we hate xuya kirin na xweşka Şehnaz dixwest mudaxelekê bike bes ez nizane ji vîdyoyê ji we re hatiye ne na. Hîn nehatiye. Nehatiye me hate çû wê derkeve sibe belkî sibe kar vê mudaxelê bike em got kar vê vîdyoya dî jî deynî daneke me bi dawî bînin. Belê ez benî ok. Bêguman ew bîroya a Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li bajarê Qamişlo ez pîroz dikim û çi tiştêk di bin xizmeta ziman û rewşenbîriya Kurdî de bin, kîjan perçeyê Kurdistanê bin em pîroz dikin. Ev gavek gelkî giring e ji ber ku milet bi zimanê xwe Karin xwe nîşan bidin di nav miletê dinyê û cîhanê tevahî de. Ji dil û can ez vê bîroyê li tev rewşenbîr û nivîskarên Kurd pîroz dikim. Belê ev nivîskarê Kurd konê reş bû gelekî xêr em gelekî kêfxweş bûn bêgû bi gotina wî îro ew jî amade bû bi hevalê me re li Qamişlo. Silav û rêzê me ji gişa re ji hemû kesên ku îro serdana ofîsa me kirin û pîrozbahî şandin. Belê Evîn. Ez ê vîdeo dijî heyî Îsra Zêdeyê. Carê sê cara em pê ketine û mumkin e hinek jî carekê tê bikevin û sivikatî yanî kes nemaye em belkî em hemû pê ketibin bes bi rengekî sivik em pê ketibin. Dûre ev mewdûê ê te behsa vîrus te got ji bo bilmulamesê û bi destdanê a bi destdanê vîrus miriye heta têkevê el ensicê el heyê têkevê tevna jîndar ew çi ye? Belê Esra tu bêtir wan nas dike ji ber wekî. Nizanim belkî suretê xweşik nehat ser şaşê ne suretê wana ka giştexilî. Ez bê qey dextore ye rastî navê nas nakim bes bi rengê got pê diaxift ez bê qey dextore ye ji dextore Ez bê qey doktora Şehnaz bû a ew bû Şehnaz. Doktora Şehnaz bû. Doktora Şehnaz bû ku diaxivî. Ser korona ez bêhtir diştexilî belkî. Belê. Taban nivîskarê me tê de amade bûn weke te gotî xortê ku min hinek ji wan nas dikim bi rastî ev 40 salê min ji wir ji welat derketime ez hineka ji wan bes li ser kranê televîzyonê me û nas dikirin. Ez gelek spasiya we dikim pîrozayiyê ji wext me re dixwazim em dîsanekê Soba dîsanekê bawer dikim diwîse dîse saet yazdehê Qamişloyê dest pê bike. Roja di dua ji yanî vekirina bîroa me re. Heke tiştekî dî mabê heke silavin yanî navin mabin nebin ez vê qey gereka dawî bênin. Belê Mehmûd ez dixwazim çikî bêjim bi rastî piştre ez ê de fed bidim Yîsra û kek Fedwa heger dixwazin ew jî ji dawî bêjin û piştre em ê strankê deynin û em ê xeleka xwe bigirin îro. Dixwest ez bêjim ev vîdeoyê ku ji me re hatin ji welat ji Qamişlo bi rastî nizanim hûn jî wilo nike çikino ya na bi rastî ez li wan dinerim wilo bêhna Qamişlo ji watê û dilê min wilo diraelê yanî wilo ez wilo li wan dinerim bi rastî nizanim bîranînêk gelekî mezin e ez vê qey gavek gelekî serkeftî bû gavek gelekî pîroz e bi rastî ez gelekî pê kêfxweş im Fedwa heger dixwaz tişkî bêjî Îsra kerem kin û pişta em ê strana xwe deyînin. Silavê me ji hevalê me ê li ofîsa Qamişlo mamoste Ferhad û mamoste Nayif, mamoste Behrîn û çi kesê li wir amade ye. Em hêviya serkeftinê bikin di karê we de û bi hêvî ne got pêşerojê de ev ofîs cihê malbata çanda û kurdî û hunera kurdî û pêşxistina çanda kurdî û zimanê kurdî gelek spas ji we re û gelek spas ji temaşevanan re ku îro em şopandin û hêviya serkeftinê dikin. Belê, bi rastî bi pêjimabûna diktor û Evîn bi me re ku şeva we ku ji nîvê şeva xwe de saet di do ta ana li wer cim wa sibeh e ku mer berdewam e bi rastî evaya ev dilsoziyekî gelekî xweş e bi rastî bi peyv tê vîr e cihê rêzgirtinê yê û ew hêsrên fedwa jî bi rastî şiyarbûna ew hêsrên fedwa hewldan bêhtir da me ku em em berdewam bimînin deh saetê dijî ke ji me gerek ferq neke ême em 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 razan û em saet nehê xwe em derbas bûne dehê xwe em derbas bûne lê êwa hûn şiyar me ne heya heya sibê bi rastî hûn jî gelekî westiyan û em kêfxweş bûn ku îro ev şahî li dar ket û dîsem rêz û silav ji hevalê xwe gişar dixwazin û gelekî spas ji bo we jî. Spas, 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 spasiya te jî dikim. Ê Fedwa ê heme hemî mêvanê hêja ê geo îro me re bûn ê li hundirê welat ê dervî welat hemî kesê ku hatin hemî geo ku gula şandin. Tevî ev korona, tevî ev rewşa ku ana tê di rastî yanî miro tirsi derkevin lê tevî wilo jî hatin û pîroz kirin û û civata xwe gerandin û ku dibêjin ez gelekî kêfxweş im û spasiya we gelekî dikim ê li hundir ê mektebê Hemîçka silav û rêzê me gelekî ji bo wan e û em strana xwe datînin û xeleka xwe em bi dawî tînin. Silav bi xêr, rojek xweş û geş ji wer teva û ez hêvîdar im ku bi rastî gavek serkeftî be û bijî Peyv TV, bijî Yekîtiya Giştî ê Rojnamevanê Kurd û Nivîskarê Kurd. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Roja te dûr bû ji min, axîn ketiye canê min. Roja te dûr bû ji min, yar ne hal e halê min. Kuro ez jî wek te me, her dem li hêviya te me. Lawo ez jî wek te me, her dem li hêviya te me. Çavê min li riya te ye, bê te halê min tune. Çavê min li riya te ye, bê te halê min tune. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Roja te dûr bû ji min, axîn ketiye canê min. Roja te dûr bû ji min, ya ne hal e halê min. Delalam pir dinalim, dûrî te ez ew karim. Delalam pir dinalim, dûrî te nema karim. Mîna gulek bê avim, buharek bê xunavim. Mîna gulek bê avim, buharek bê xunavim. Delalê min menal e, hêviya te xweş buhar e. Delalê min menal e, hêviya te xweş buhar e. Gul û sosin lê xemlî, ji te pê ve lê nakîjî. Gul û sosin lê xemlî, ji te pê ve lê nakîjî. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Te gul kir kovanê min, ke dil û rewanê min. Roja te dûr bû ji min, axîn ketiye canê min. Roja te dûr bû ji min, ya ne hal e halê min. Çima ewlo kiriye? Êş û azerê me anî bîra me. Ev çi bû? Evî. Xortaniya me anî bîra me. Yusra min program hîn negirtiye bavê manê. Xortaniya me anî bîra me ya. Yusra, Yusra qurban min program hîn negirtiye. Eyn. Sira afo bikin. Te zegirandim xort berî berî 25 salan. Ez birim. Şehîd çûm. Te got her bijî, got her bijî. Bavê manê. Yek Te got deqa her ana bijî û tu bes xewna hûn Sorry, sorry, Yusra, Yusra, min program hîn negirtiye. Qisûrê afo bikin. Bavê manî xuyayî te nizanî got ne min programê bigirin. Got qey tê bigirin. Ez hêviya temam. Bes program hîn live e, em hîn live in. Yani hîn em Hûn live in. Baş e baş e zanim got belkî we girt wilo qet Ya me dixwest em bigirin bi rastî bes ê te te hat û xuyayî te te nizanî got em ê bigirin. Biburin, biburin em me got qey em ji dervî perdê ne me me henekanekî ji xwe tim dikin. Ev jî wek wek kamera xifiyê ji me re bi rastî. Hata meqlebek bû ji ji hevala me ji hevala me. Ne evîn min negot evîn min Fedwa negot Fedwa çima cem deqekê Fedwa çima cem te reşe? Kehreba me kehreba me qut bû heta werî. Ê de baş e me te texim backstage de. على اساس program خلاص كربانا ما سرانا خي تالي داني بس بات هات قال دخوازن بردوام بكن افتتاحية براسية وكيف خوشية وقال لك بيناري مي دلال انا قال لك بلند بون يعني قال لك خلك خياي انا هنا هج مش خورات بن فقالوا دخوازن بردوام بكن كرم بكن Wala spas gelekî ez dixwazim me wele ribik saet dijî em berdewam bikin. Bawer bik hevalê min li hundirê welat li Qamişlo silav û roj bo we vîdeo dişînin. Eger we me ji war gotibû heta saet sê jî em ê li gel we bin yanî di duê we çendî mayî dor hema sê rib saet mayî. Heger em karibin xwe bigirin sê rib saet dî wê gelekî baş be. Şewq li vir gelekî ruhnî îro ro roka Rebbil Alemîn ji ber derketî li gel ku erd heme berf e. Lê belê tiştek bala min kişand li vir nama mamosta Xoşnav Mûsa. Xoşnav Mûsa dostekî ezîz û mirov e. Silav û rêz mamosta Xoşnav. Berî her tiştî bela serê we sax be. Xwişka Heybet bavê Helebça çûbû rehmê doh terfa. Merva wî jî merva mamoste Xoşnav e. Bela serê we sax be. Me wek yekîtiya giştî me brûskek bi navê belav kiribû. Ez ê peyama te bixwînim mamoste Xoşnav. Mamoste Xoşnav jî çalakvanekî gelekî zîrek e di warê kurdayetiyê de. Brûskek pîrozbahiyê ji dil û can ez vekirina nivîsgeha we ya li ko li bajarê Qamişlo vebû pîroz dikim. Her wiha ez hêvî ka ez hêvîdar im ku bibe binkavek ji bo yek rêziya mala kurdî û têkeve xizmeta çand, huner, tore û zimanê kurdî digel rêz û silavên germ ji bo hemî endamên Yekîtiya Nivîskar Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriye her serkeftî bin. Birayê we Xoşnav Mûsa Boborîn Holenda. Gelekî spas kek Xoşnav. Bi rastî tiştên di vê saeta ez ê ji Evîn û Yusra re bêjim û temaşevan nêja di vê saeta ku di muhadara xwe de bûm hişê me hemî li ser we bû. Ji ber di ber de jî mamoste Brahîm Yusuf ez hêvîdar im ku ew derfeta wî hebe derbas be. Hezar mesaj ji min şandin. Nizanim yanî di wê muhaderê min erê zimanê Nerwîjî dihat guhê min bes her wek kî di bala min cem bû. Li vir hunermendekî me yê hêja bi navê Dilşêr Kurdistanî. Ez hêvîdar im pîroz pîroz bit, hêvîdar im her serkeftî bin. Mamoste Dilşêr ez hêvîdar im tu jî rojekê ji roja bibe mêvanê Peyv TV û hunera xwe pêşkêş bike. Helwest helwestek wiha hebû ku Yekîtiya Hunermendên Kurdistana Rojava li dar xin li Ewropa. Ez hêvîdar im ku bibe mêvanê me. Her wekî dî jî mamoste Xoşnav Mûsa dîsa em tu saxtir mamoste bila serê we sax be, bila serê miletê Kurd. Mamoste Xoşnav jî çalakvanekî di warê mafê mirovan de ez hêvîdar im rojekê bibe mêvanê Peyv TV. Belê xwişkê me Îdala çima we xistin backstage? Ala kulên me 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 lînk jî min şandibû ji xwişka Bûniya Cegerxwîn heke dema wê hebe ew jî karibe derbasî kanalê bibe û mesajek zindî li dar xe wê tişkî hêja be. Li mamoste Brahîm tiştekî dibêje ehlin el-kutab Sûrîn lezîne şarekûne tehiyatî lehum. Berî ana jî min mesajek dît ji. Şêx Elûş re ka ku ez karibim vegerim wilo çavê min lê ket. Hevalekî Ereb e li ji Qamişloyê silav û rêz bo wî yekî çalakvan e siyasetmedar e kêfa xwe ji Kurdar tîne dostê me bi rastî di hara me de bû mirovekî gelekî hezkirê wek ku dibêjin Kurdayê jî wekî li hezkirên niştimaniya Sûriyê Sûrî ji bo me tevayê ji bo Kurdayê ji bo Erebayê. Ev helwesta wî cihê serkeftinê bi rastî. Mamoste إذا أمكن أن نسمع أحد قصائد الأستاذة يسرا يسرا xwe hazir bik berhevoka xwe ya helbesta dar evîn tu jî heger tu hez bike şerekî duwal bi vê munaseba xweş û pîroz حتى بعربي Kabin rastî bi erebî bavê manî û divê roja wilo xweşik ez naxwazim bi erebî bêjim. Helbestên henin ê bi kurdî bi rastî lê ez wan hazir nekirî. Bes ez dixwazim ku bi kurdî ez naxwazim xerab bikim yanî. Baş em ê derfetê bidin Yisra Xan. Yisra tu amade yî fermo. Helbesta xwe. Belê em dîsê lêborînê dixwazin bi rastî vê kamera xefiyê li me hat me got qey em pişt perdê ne bi hundirê stûdyo de ne me nizanîbû hatiye girtin stûdyo bibûrînin dîse bes kêfa me tê em kêfxweş in bi vekirina ofîsa xwe ji ber wilo em ketin em ketin seqekî kêfxweşiyê di bi rastî bi hev dûr e. Belê helbesta me belkî berî ana jî me gotiye di Mehrecana Şar li Kurdî de li ser Qamişloyê bi navê Hebûn. Hêvî û omîda jînê warê hebûn û evînê xemilandiye seranser kul û derdan dirêsînê pêlê hebûna dijwarî bayê şînî lê dixînê koçberî û birçîbûn jar e li hawîr me dorpêçînê bese zeriya Kurdistanê Qamişloka min şêrînê. Li te barandin top û gule bo şahiyê tu nebînê dil û canê me şikandin pir dijwar e êşa jînê. Şehîdên me bi qurbanî barkirin bi êş û birînê ken di çavan de vemirîn cobar hêsiran hilweşînê ronahiya nîvê şevê dengê bomba dibarînê Qamişloka min şêrînê xem û jaran melorînê. Lendeka canê buhiştê agirê dojehê tînê bi wêranî li gerbariya pizota agir û xwînê kêferata nû jiyanê bo kurdan dikişîne kînê can polane bo hebûnê zanyariyê li me vejînê dîrokê her ber xwe neda tu xwe dayê vê qêrînê bi hawara vê pênûsê dîrokê li ser min bixwînê. Dem derbas bû şarê Kurda bo azadiyê damezirînê lê nekokiyê va em kuştin milet li hev nacivînê kêşa milet tê firotin bê armanc û bê hêvînê. Dem dijmin li mêrga welatê min armanca xwe bi cî tînê lê hêviya me ji dîrokê finda xwînê venemirînê xem û birîn hatin çandin bi azer Bi zar û nalîn û şînê, tîrê jaroka me hilat bo sêtemkariyê hilînê. Gelo baweriya me bi cî bê? Ne bawerim ji vê mizgînê, ta dest dirêjayê hebe, milet li nav lingan bimînê, ti car nabin xwediyê sozê, ava nakin vê hêlînê, hêlîna dilê Kurdistan bi agir û bi zorînê. Gelek spas. Deng bavê deng. Min got spas Sîsra tu her bijî gelekî xweş bû. Me ji hevalê xwe li hundirê Qamişlo nivîsand heger tiştek nemabe em ê xeleka xwe bi dawî bînin piştî çend deqekî di. Wa Îbrahîm Yûsif jî ji te bêje bijî Yusra. Mamoste Xoşnav tiştek xweşik nivîsandibû. Lale jî dibê dest xweş mamoste Yusra. Belê her bijî li vir danî bû yê li ba kontrolê ji kerem tu saxtir mamoste bila serê we sax be nane ev bû ez bawerim ez xwe wek şagirtekî şagirtên we dibînim tu her bijî xweşnav. Bawer berî ane jî me tiştek gotibû. Brahîm ji min ser mesaj şand me navê Şêxê Ereba. Xwe xort di cîlê me de ye em xwe dihesibîn xort. Navê wî Şêx Amir Hellûş Salim xelkê me yê Qamişloyê wek me got Erebê Dêrê bû ji me ji Qamişlo ne. Bi rastî însanekî hij Kurda dike heta di şarekê de bû navê Şare Elekrad Qudûr be. Ya me şara me ya piştî wa bû Şare Elekrad de. Ez got tê cayê min dêr û sakim Şare Elekrad. Ji de behsa min neke. Ani kulên gelkî em kêfxweş bûn îro bi hemî temaşevanan bi hemî komentarên wan û bi va xwişkên ezîz Fedwa Yusra Evîn. Her wekî backstage jî heval Evdal ku texsîr nekir. Brahîm dibêje qesîdet Mizgîn kant muessira eydan buriktin buriktum huner bijî Fedwa xuyayê te jî helbestê xwe te hazir kirin te ji me re bixwîne an? Helbestê min. Ka gotina xwe ji me re bêje. Em gelekî kêfxweş in bi rastî. Em gelekî spasiya hevalên xwe li Qamişlo kin kar bi rastî karkî mezin pê dirabin û di astengî de nexweş de yanî yanî kêmtirîn tişt înternet nîne îro karibin ji me re biweşînin vê vê vî karê xwe em gelek spasiya wan hêvanê ku hazir bûn îro li ofîsê Em spasiya çi hevalê xwe dikin ê me dişopênin ê ku me tevlî me bûn. Em bi hêvî ne ku cihê dilxweşiyê bê, cihê karekî pîroz bê. Pêşerojê de gelekî spasiya we dikin tevda. Belê. Li vir pêşniyarek hatî li ser oda me li ser WhatsAppê ya şaxê hundirê welat. Mamoste Hefîz dibêje, Ez pêşniyar dikim îşev an jî rojek dî an jî sibe xelekeke dîsa taybet derbarî vekirina ofîsa me li Qamişlo û hemî vîdyoyên ku ji me re hatine carek de em dubare bikin û çi birûskên me û nameyên pîrozbahiyê jî em wa jî dîsa bixwînin û hinekî di jî hinek danûstendin bi xelkê me yî di çi çêbibe. Wayê hevalê me Brahîm Danî Ibn Qamişli Lasîle Şêx Amir Hellûş Salim yê mecmûeyî dêrî ye bi rastî baş ji bo vê malûmê Brahîm Yûsif nizanim wilo texmîna min xelkê dêrî zor e. Min kêfa me ji Amir tê û ji helwesta wî tê. Wekî din jî ti deng nema ji xelkê me yê Qamişlo tê Fedwa. Belkî kehreba, kehreba li cem wa ku diçê înternet diçê. Ne wilo? Okey. Belê. Eger stranek hebe Ebdilxan tu ji me re deyne pênc deqê dî eger me tişt tiştek dî wa nebû em ê xelekê bi dawî bikin. Ji ber heme hejmara kesên li me temaşe jî dikin ew jî hino hino şixulê wa çêdibe. Ebdilxan got ji me re stranekê deyne belkî baş e. Hevrûnîn ez û te bixwînin wekî berê. Destkirin pîrekan te wêran kir lê min mal. Piştî tu çû dîlberê kî ji min re bîbê yar. Destkirin pîrekan te wêran kir lê min mal. Piştî tu çû dîlberê kî ji min re bîbê yar. Belê ez ji hemî hevalê xwe dixwazim ku derkevin ser şaşê, em ê xatir bixwazin. Bes berî wê namek pîrozbahiyê ji siyasetmedarê Kurd Ebdulqadir Xelîl Ebû Şêro hatiye. Spas gelekî ji bo helwesta te. Em karin em her çar bi hev re her yek ji me deqekê peyama xwe ya dawî bêje û em ê xelekê vê carê bi rastî bigirin ne wek hevîn serê me kir. Ez bi hetî mam hatî girtin û Abê manî min xwest ez bigirim bi rastî min xwest ez bigirim yanî min strana xwe darî danî û ma gotinê xwe got û ma bêjin me me xatir xwest û hemû tişt dê tu derket li pişt perdê tu derket û alametê teecub ê dinyayê hemû ser wecihê te bûn ino çi ye hûn ê çima bigirin hûn çawa fa ez serkirî mam yanî min got bila bila tu belkî bixwaze tişkî bêjî wilo ji ber wilo bes Belê. wilo şaştîk çêbû bes xweş bû efewî bû. Ve hevalê hevalê Qamişlo ji min nivîsandin digot em ê vîdeo bişînin. Xuyayê wek ku xwişka Fedwa got kahrebe li cema xwe bûye an jî îşkalîk cema heye. Alakilên wek pêşinyar hat kirin dibe ku em xelekeyekê dî jî li ser vekirina bîrowa xwe li Qamişlo em li dar xin. Karibe îşev îşev xelekek gelek xweş heye em ê bêjin temaşevanên hêja bo li me bişopînin. Ya hevala me Narîn Omer e. Bi rastî jî wê xelekek botanî bi bi deng û awazên xwe du dengbêjin dengê we herî xweş in. Li vir vîdeoya me daxistin bes em newêrin ji Narîn em newêrin ku em belav bikin ana reklamê jî jêr çê bikin. Daxem jêr nabêjim. Bi rastî gelekî xweş in. Doh min wa guhdar kir. Her du dengbêj xweş in. Îja îşev Ji bo temaşevanê me jî me binerin wê şevek botanî bi bi hemî folklorê xwe be. Baş e Yusra Fedwa Evîn her yek gotina dawî bêjin û ez ê jî gotina dawî bêjim em ê xelekê bi dawî bikin. Kerem bike Yusra. Wek ku dengê te girtî Yusra. Belê min dengê xwe girt min got ji bo ez dûr ez ji bîr nekim got el pişt berî ana jî me got me gotina xwe got em dîs pîrozbahiya vê bîroyê dikin û û em kêfxweş bûn îro em bi hev re me berdewam kir ku em jî bi hevalê xwe Qamişlo re bûn û em gelekî spasiya wan kesê ku îro bi me re amade bûn û wan jî li Qamişlo çûn serdan kirin ji siyasetmedara ji rewşenbîra ji kesên civaka sivîl û wê dîs berdewam bimîne sibe jî vekirina ofîsa me û wê pêşwazî li kesên ku gibên bi xwendin ji wan çûne ser du roja ji bo korona wê amade bin. Spas ji bo we gişa pîroz be serkeftina vekirina ofîsa me li Qamişlo. Belê spas gelkî Isra Evîn Xan. Carek jî ez dibêjim pîroz dikim gelekî ev xitwa Kurdî ji me jiyê min çû ana Îngilîzî çû Rûsî çû. Gava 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 herî xweş. Saet 6 û nîvê sibehê heya ana zirana zamin min negirin. Ez pîroz dikim taban. Ez gelekî kêfxweş bûm, bi heme hevalê ku me re bûn, pînerê delal, xort û ê ku hazir bûn li mekteba me li wê derê bi rastî em gelek gelek spasî ewe teva dikin û em hêvîdar in ku gavekî serkeftî be ji yekîtiya giştî û ji Peyv TV û ji heme miletê Kurd. Spas Evîn Xan. Fermo Fedwa. Ez car dî pîrozbahiyê dikim ku ofîsa me îro li Qamişlo hate vekirin weke hêrînekê ji me tev de kar e. Pîrozbahî ji giştî ji Yekîtiya Giştî ya Nivîskar e, ji Peyv TV re, ji miletê me tev de re. Ez gelekî serkeftinê ji hevalê me li wir bi karekî pîroz re bin. Serkeftinê ji war dixwazim têkilî wê tev de hebin û pêşeroj de wê gelek tiştê xweş hebin û wê gelek Xelekê me belkî em karibin ji wir tomar bikin û ji mer bişên em gelekî spasiyê ji war dikin. Spasî ji tevê ku ji wir hazir bûn pîrozbahî kirin yan jî ser weşana me ya îro hazir bûn û ji me re silav û şandin silav û rêzê me ji we tev dekara û careke din serkeftê ji we dixwazim. Spas gelekî Fedwa. Ez dixwazim kek Evdal go gotina dawî bêje. Evdal bo em heqê te nexwin. Mayka xwe vek. Mayka xwe vek û gotina bêj. Mayka xwe vek. Dengê te girtiye. Ez muhawele dikim. Dem baş serkeftî bin. Dem baş serkeftî bin. Bi hêvî me ku zûtirîn dem em li ba hevalên me yên li ofîsa Qamişlo çakî vexwin an çeqilmastekî em vexwin. Karekî pîroz e. Yanî xebatekî bêhemba ye. Bi rastî ez gelek heyecan im yanî ji keyfa nizanim ji çi ye ez çiqasî bêjim hindik e. Înşallah înşallah û ez bi hêvî me yanî ez bawer im ez bawer im bawerekî xurt li cem heye ku em ê di demeka nêzîk de li Qamişloka Evînê, li Qamişloka Mihemed Şêxo, Qamişloka Cegerxwîn, Qamişloka me teva em ê dîdarekî bi vî rengî em ê li Qamişlo li dar bixin, serkeftî bên bimînin di xweşiyê de. Spas gelekî Evdal Can ji bîra ne Qamişloka bavê manê. Yani ev her tim ez vê dibêjim ez pê kêfxweş im. Qamişloka bavê manî. Belê. Temaşevanên hêja spas ji bo Malo El Hesen dibêje madam yuced nexbe teybe min hada النوع من الكرد لا تقلق عليهم إن شاء الله دائما يكون الخير وسلامي وتحياتي للجميع أخوكم شيخ ملو شيخ ملو سپاس gelek ji bo vê peyama te em jî silav û rêz ji te re dişînin. Peyama dawî Derwîş Ebdulezîz بلغوا سلامي لكل الحضور الكريم في مكتب قامشلو وخاصة للأخ والصديق الوفي الشاعر نايف چولو. Slavê te bêguman kek Derwîş digihê, slavê me jî bi navê xwe û bi navê Komîta Birêvebir ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd û bi navê kadirên xweşik yê Peyv TV Fedwa Yusra Evîn û hemî kesên ku bi me re bûn Doktor Mehmûd û her wekî di Evdal Evdal Xan Tîldarî silav û rêz bo we teva ez bi gelkî spasiya we dikim. Em hêvîdar in ku ji hevalê me yî di bîrowa Qamişlo de serkeftin û karekî baş û çalakiyên wilo bi coş û nêzîk wek ku Ebdulxan got em jî bibin mêvanê we li Qamişloka Rengîn. Hûn hemî bimîn di xweşiyê de, roja we di xweşiyê derbas bibe heta êvarî silav û rêz û xatirê we. Ez ê bigirim hevalên delal, ez ê xelekê bigirim ji bo ez bitamim bi rastî girtiyê. De baş e, em kar xatir ji we bixwazin, bimîn di xweşiyê de roj baş.